gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malua faasusu i laua laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Lisiti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe i luga o le moso o i pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. E toe faatalofa atu le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou Samoa, aua lau faafofogaaga i lenei itula afiafi o tatou ua toe 13 nei minute ta le itula e 6 i le afiafi o le aso 18 o le masina lona lua o le tausaga, ia po o Fepuari, o lo o faapea foi ona faaauau atu ai le tautua ma le auaunaga masani a lau siufofoga o le taeao fou i aso taitasi o le vaiaso. Ia faapea foi la ona i ai lenei itula afiafi, manatu ua to'a mai i maota ma laoa le toatele o nisi i totonu o lenei atunuu i le manava ai o feau ma galuega agai atu i aiga. Ia le gata foi lea, ia o lena faatoa aoauli e le i tea ese nisi o atunuu o le lalolagi, ioe ma le taeao o le vaega o le taeao, aoauli nisi vaega o le lalolagi, ia peitai ane i matou nei, ia o lea ua goto atu le la i lona foaga i lenei aso, ia ua maea foi ma manava ai le tele o feau ma galuega sa feagai ia ma le mamalu o le atunuu i lenei aso. E manatu foi la, ia o lea foi o le a faaauau lana polokalame masani ma lana tautua masani aua oe Samoa i so o se tafa o lenei kelope. O lo o faapea ona matou tautua ma auauna atu i le aai o le matafaga umi po o le City of Long Beach, California i Los Angeles, Amerika, i Amerika nei. Ia, pei o lena o lo o avatu ai se tautua faifaipea i aso taitasi o le vaiaso, ia aua lau faafofogaaga Samoa i lea aso ma lea aso o le vaiaso i le tautua a lau leitio faalogologo le siufofoga o le taeao fou. Ae le mafai lava ona matou laaloa, ioe, pe agai le matou polokalame ina faatalofa atu, ia, ma agai loa e pei ona masani ai. Matou te le mafai, matou te le mafai lava ona matou afe i le Atua o mea uma, o le Atua na ia avatu ia te oe ma aumai ia te au le silafia ma le iloa e so o se mea e tatou te savavali ai i le olaga nei, ia a o tatou ia a o maua pea i tatou i na le soifua manuia, ia a o le ola foi i lenei itu lalolagi. O le mea lea, e tatou te agai lava i le Atua. Ioe, matou te le gata ina matou faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa, ae tatou amatamea i le Atua e afua ai mea uma. O le mea lea, ia, o le a tatou agai i se pese, ia, ma ou amataina atu ai le tatou mafutaga i se tatalo, ia, ma amatalia ai le tatou polokalame o lenei itula afiafi. Faafetai le Atua lo matou Tama, taitai mai le soifua ma le ola o le tagata, i le alafai mai i le taeao ma le taoto atu i le po. Manava, feau ma galuega sa feagai ma lou atunuu ma ou tagata i so o se tafa o lenei kelope. Ae matou te faalatalata ia te oe i lenei itula afiafi. Mafutaina le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou i ona tagata taape solo. Ia matou aoao mai ia te oe, faamagaloina a matou sese ma a matou agasala, a o matou tautua atu ia te oe i lenei afiafi. Soifua. Amene. Ia, manatu Samoa o lena ua tatou ave le faamua i lo tatou Atua, ia pei ona tatou faalogologo ai i se tasi o ona viiga, ia ma ou tapenaina ai le tatalo e amatamea ai le tautua a lau siufofoga i le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, ia aua lava lau faafofogaaga Samoa i lenei vaega o le afiafi. O le aso 18 o le masina lona lua, ia a o lea ua toe 7 minute ta le itula e ono manatu, ia o la matou faatalofa foi lena ia te oe Samoa. E le mafai lava ona o matou agai ae le ma tatou te le afea, ioe, le afuaga o mea uma, o le punaoa o mea uma, ia, le Atua e toatasi na faia le lagi ma le lalolagi, ia, aemaise o lana tagata o le Palealii, o lana galuega foafoa. Matou te faatalofa atu ai ia te oe Samoa, ioe, mai ai mauga tetele seia paia mauga iti, le mafai foi ona faagaloina, ia, le faafofogaaga, ioe, a le lauao sinasina o tuaa, o tama ma tina matutua, le gata foi lea, ia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, e afua mai lava i ona mauga tetele seia paia le tupulaga laiti. Matou te faatalofa atu ai ia te oe Samoa i le suafa manumalo o lo tatou Matai Sili, ia lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso, ia e faapea ona matou faatalofa atu ai i lenei vaega o le afiafi a o le i faagasolo ia le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia, o la matou faapai atu lea, Samoa ia te oe i lenei vaega o le afiafi. A ua manatu o le a faagasolo le tatou polokalame. E tele lava nai vaega e fia talanoa i ai, e le gata o le faamai, o mea o lo o vesia ai lenei vaega o le lalolagi, Kalifonia, o le Setete o lo o i ai le tatou fale faasalalau, ia ma mea foi o lo o tutupu i totonu o lenei atunuu, ioe, i le vaaiga lautele ma le maimoa mai a le lalolagi, ioe, ma le atulaulau, aua e pei lava o Amerika, ia, o le atunuu o lo o faapena ona aumai i ai, ioe, e le gata o le silasila, o le silavaai i fofoga, ia, a o le faalogologo foi, ioe, e pei e autu mai i nei mea uma, o fea lava le mea e agai i ai ma falala i ai, ioe, le vaai a lenei atunuu, ia, e pei e faapena foi ona tosina i ai le lalolagi. A faaletonu, a lelei Amerika, ia, e foliga lelei foi le lalolagi, ae a faaletonu foi, ia, e foliga faaletonu foi, ioe, le lalolagi e afua ai ona faapea o le taimi lava e fulu ai Amerika, ia e faapena foi ona fetalei atunuu o le lalolagi, ia, ona e pei o i inei o lo o i ai le malosiaga, ioe, faatamaoaiga, faalelalolagi, a o lo o taumafai lava nisi vaega o le lalolagi ina ia satia, ioe, le tulai mai o lenei atunuu tele, ia, aua le fai ma faamalu e malutia ai i lenei lalolagi e pei ona outou nonofo, ia, ma o matou nonofo ai. O le mea lea, ia, mai lau faafofoga, amatalia le tatou polokalame o lenei itula afiafi i se pese, ia ma amatalia le tatou polokalame. Ta'u Samoa e matalasi, ua siosiomia e le sami. Atu mauga lanu lauala, Mea ai fiafia o tagata, Lau Samoa, lau Samoa ea, Le Atua e lou faavae e moni lea. Le ao lou malo taliilagi, Samoa e ai malo au faatasi. Lata oe i le ekueta, E mafanafana foi i le vevela. So se mea aua le popola. Ioe o le Five Stars, ia ma le tasi o latou pesepesega ia o taimi tuai o nai na latou faatuga tuai. Ia, You are e a gamer pei who ona customizes e pei ona outou faafofoga mai i ai, ia, le Alii o alofa, ia, ma le Five Stars po o le Fetulima, fai si leva o le tautua a lea foi aufaipese, ia, po o lea faaili i le tautuaina o lo tatou atunuu e ala i musika. Lea lava la ua avea ma le soifua fai i lagi, ia le folauga o le foi sa taitai i le Alii o alofa, ia o lea lava tatou te, ioe, tou te faafofoga ma o matou faalogologo i ai i le taua, ioe, o lea foi taleni e tautua ai i lo tatou atunuu o Samoa, ia, e tiga lava o tele o nisi pese matutua mamao ia i tatou, ioe, a o le taleni na fafatu ai mai foi o tatou tuaa taimi o le acapella, without the instruments. A o lea lava ua mafai ona tautua mai tatou anamua seia oo mai lava i le taimi nei. Faafetai foi ia i latou, ia latou atofaina lea vaega o le tautua, ia mo i tatou i so o se taimi, ia ma so o se avanoa, ioe, e tatou te o ese ai mo tatou moega, ioe, taimi a tatou te, e i ai le taimi e oo mai ai, taimi faigata, ioe, pe te ita, ia e pei o nai pesepesega lava e aveese ai le ita, ioe, pe te faanoanoa foi, ia e pei o nai pesepesega lava e na te aveesea, aumai ai ni pese fiafia e soloia ese ai le faanoanoa ma tatou. Ae a soona fiafia tele foi, ia tā mai sina pese faagauloto, ioe, ia aemaise lava la le taimi, ioe, e faapea mai ai le alii i le tamaitai, se ua tatau ona uma taua, tatau ona sue loa le mea e ola ai le Initia latou ia, fai mai ai John Wayne, a, ia ua tatau foi, ua lava foi lea, ioe, ua tele lou le faamaoni i le va o taua, ia sue le mea e ola ai le tagata. Ia o sina pese la foi lele pei e faanofo filemu ai manatu ma lagona. O le uiga la lea o le talanoa atu i le tautua foi a i latou o lo o i ai lea meaalofa taua o le tusi o pese, ioe, o le saili o fati, o, le, o, o manatu. O lona uiga, e le se taleni faigofie lona faatinoina, ioe, ae pau lava si ona faaletonu, o le tigaina o le mafaufau o le isi tagata e saili mafaufauga e tusi, e tusi ai lalo upu o le pese, ia ae omai le isi vaega na ona faataugamalie lava, ioe, le gata i le suisui laiti o upu o le pese, ioe, faaopoopo i ai ma isi fati, faaopoopo i ai ma le, ioe, e sau la le pese ma le original, ia, ua vala i sini, ioe, talu ai le faatautala o tatou, e le iloa tusi se pese, e le iloa fai se fati, ae na ona mai lava faaopoopo i ai a latou mea, ia ta mai loa ma le pese, ua le tutusa ai, ioe, ma tulaga sa pei sa tatau ona i ai. Ua 4 minute tea i le itula e 6, e pei lava e masani ai, ou te amata atu lava le tatou polokalame i le mea o lo o matou nonofo ma mafuta atu ai i inei i le aai o Long Beach i Los Angeles, California. E le mafai ona ou alu ese ma le amataga ona e le o na ma le laina le faafofoga a le atunuu i so o se tafa o lenei kelope o Amerika lava o lo o tulai mai i le fuainumera muamua. E le gata o i latou ua aafia i le faamai, o i latou ua toe malolosi mai maua i le siama i le faamai o le Koviti-19, ua togafitia, ioe, ma toe foi mai i aiga. O nisi foi, ia, pei na i ai lava le upu foi lea tatou te faaaogaina, quarantine lava tagata i lona fale, ia ma toe faafoisia le malosi. A o nisi foi, ua o atu lava i le falemai, ioe, o le tala faanoanoa ua le toe foi mai. Ia pei o nai tala na ou te amata atu ai, o le a ou le taea le fuainumera lautele, ae mo le faafofoga a le atunuu Samoa e faafogafoga mai fafo atu ma Amerika, e le o tulaga lelei lava le faamai ia i matou i Kalifonia nei, tele tagata toesea le soifua ma le ola mai le tatou atunuu. O le malama nei o le taeao, ua maua le tala, ioe, o le mea sili ona faanoanoa, o sau lava le tala, o tagata e te silafia, ioe, ma ou iloa. O le tagata e iloga ma le tagata e le taua loa, ae tatou te iloa i le community Samoa i inei lava ia, ia o lo o tulai mai pea, ioe, i le maliu ma le oti. E i ai foi se tasi o tama matua, e masani lelei ai foi i le community Samoa i lenei vaega o le lalolagi, ia, ua maua ananafi ua maliu, ioe, ona o le malosi o le siama ma le faamai, ia, e pei ona aafia ai, ioe, i nei. Ia, o lea foi la ua tapena atu fanau ma aiga i le faatinoina o ona toe taimi ma ona toe sauniga i lenei vaiaso ma lena vaiaso. O le mea sili ona faigata, afai e te maliu nei, ia e atoa le masina o e taoto e faatalitali ai ia le schedule, ia po o le taimi faatulagaina a falemai, ia ma le gata i lena, o fale maliu, ia o fanua tanu, o mea uma ia o lo o aafia taimi ona ua le masino le tagata. E le gata foi i totonu o tatou lava tagata Samoa, a o isi atunuu, ioe, o le atunuu nei o lo o faapena ona laugatasia i le aveesea o le soifua ma le ola, ia ona o le faamai o lo o feagai. Ioe, ma o lea lava ua amata ona tatala nisi vaega, ae o lea lava o lo o talai e pei o aoga, o lotu, o nisi o kamupani tetele ua amata ona talatala malie, ae le o iloga ona tulai mai, ioe, le alu ese o le siama ma le faamai i lenei lava vaega o le lalolagi o lo o matou faapea ona tautua atu ai. O lona uiga, manatua mai pea Amerika Samoa i lau tatalo, ioe, e le o tulaga lelei ia le agai o le faamai. Ia, pei o nai tala amata na o le tatou tautua i lenei itula afiafi, ia, ona o le satia o le soifua ma le ola i le matautia ma le saua o lenei faamai COVID-19, ia e pei ona faaigoaina ai. Ia, a ua le mafai foi ona masino nisi foi o siama ua mafai foi ona agai mai, ioe, e afua mai nisi atunuu, ia a o lea foi pei ua agai mai e le gata i Amerika, agai atu i Ausetalia, agai atu e matautia, e matautia ia vaega tau, ioe, a o lo o soifua pea lava lo tatou Matai Sili, ia, e na te aumaia le mafaufau lelei i le tagata, ioe, e feagai ai tatou ma le pesi mai o faamai eseese. O le mea sili ona taua, ia, o lo tatou faaeteete, ioe, ma aua tatou te faatamala. O le tulaga o le tui e pei o lea ua agai atu i lo tatou atunuu o Samoa, le tui foi lea mai le kamupani a le Pfizer, ia, ma le vailaau lea ua maua e togafitia ai le, ia le faamai. Ioe, e pei ona ou talatala atu i le taimi ua fano, e le o se tui po o se vailaau e ono aafia ai tagata uma, ona o i totonu o lenei atunuu, ia e pei e fesiligia le tulaga o lo o i ai lou soifua maloloina muamua ae le i tuiina oe. A silasila atu lava ma vaai atu fomai, ioe, e le talafeagai lou soifua maloloina ma le vailaau lea, ia, e faapea mai lava e le mafai ona tuiina oe, ioe, ona o le faaeteetega, ia, o le tui atu, ioe, ina ia maua se malosi fou, ia, ae tui atu lava, ia, ma toe alu atu ai le tagata. Ona o le tulaga lena, ioe, e ono aafia pe a faapea e le o atoatoa. O lona uiga, o lo o i lima lava ma aao o alii ma tamaitai fomai, ioe, ia, le mafai ona aafia ai tagata uma i le tui lea. O le mea lea, a e silafia lava e oe e te faalogo atu lava i lou tino ma lou soifua maloloina ma le lua va ma le lua fomai, a e silafia lava e te le, e le talafeagai ia te oe, talanoa i lau fomai, e aumai foi la e le fomai ia te oe le tui o oe ma le le tuiina. Manatua e tui faalua, ia ona faatoa mautinoa ai lea ua ua faigata ona toe aafia tatou i le siama lea. Ioe, ia e pei o le mea sili lava ona taua, o le vailaau sili lava o oe ma au, ioe, faaeteete. Ioe, taumafa i le taumafa talafeagai, ioe, inu i le, i le, i le mea e talafeagai, mai e nisi, ia, o le tipolo, o le fiu, o le a ma le a, ua tele le mau fomai. Ioe, e le gata o fomai iu faapitoa mai i aoga faafomai, ia, a ua faapea foi fomai a tatou, ioe, tama foi ia e te alu atu ae lecture mai ia te ita, o le mea lea e faapea ma faapea, faapea, fai le mea lea, fai le mea lea, faalua ona inu le tipolo ma le a, ioe, ia ae tatou o ai ia faapena, o te, e, te, e te faalogoina lava e oe lou tino, ioe, e feagai ma le, ma le faamai. Ae o le vailaau sili lava ma le fautuaga a le tatou polokalame, o le tui sili ia mo oe ma au, o le faaeteete. O le mea taua lava lena, aua a ou fai atu nei o le faatuatua le mea sili, e manatua foi, e o faatasi le faatuatua, ioe, ma galuega tatou te faia. E o faatasi le faatuatua ma le tama lea o faaeteete. Ae a faapea e muamua i luma le faatuatua, ae faaigaelo tatou i le faaeteete, ia e le mafai lava la ona alu ese le faamai ma tatou. E tumau lava le faamai, ia, pe a le faaeteete tatou i le mea e tatau ona oo i ai le maualuga, ioe, o le faaeteete. Greetings in the name of Jah. Yes, we back again, man. Some sweet reggae sound. One love production. Introduce Ua tafeitu fo'i se suga i lou sa'i. A o se faamoemoe e tumau lea ma le onosa'i. A lelei lava e taumafai, a o leaga lava e pua'i mai. Na o fanau mai lava le manava, o mea lava ia na. Mea tutupu mai le amataga. Una e ule alofa ua sili mea uma alofa moemoe e tumau pea. E oo mai tiga o taufoga i mea uma la pele te alofa o oe. Fua o lo'u alofa e le mavae le apo moe E manatua pea i taimi uma pe a ou moe. Bla bla. Po ia faamanuofaga le fiafia ma fanoaga. Teutea oe i lou agaga, lou alofa o le mafuaaga. Se filemu o i ai e atia'e lava mala. E mafai ona toe aveese, tumau oe ia lau pele. A lelei lava e taumafa ai, a leaga lava e pua'i mai. Na ou fanau mai lava le manava, o mea lava ia na tutupu mai le amataga. Una e o le alofa ua sili mea uma alofa moemoe e tumau pea. E oo mai tiga o taufoga i mea uma la pele te alofa o oe. Amuia lava oe e te pule a lou loto. Ilo i latou e fia suesue le loloto. Una e o le alofa ua sili mea uma alofa moemoe e tumau pea. E oo mai tiga o taufoga i mea uma la pele te alofa o oe. Una e o le alofa ua sili mea uma alofa moemoe e tumau pea. E oo mai tiga o taufoga i mea uma la pele te alofa o oe. Ioe, siufofoga matagofie. Ia, o lea foi alo o le atunuu, ia ma tasi o pese pese fou i le faalogologo le lii o Tauvili, ia ma le pese Funae o le alofa. E leai lava se mea o lua ma le tama lena, ioe, po o le a le ituaiga alofa, ioe, tele foi ina tatou talanoa ai i le uiga o le upu lea. Ia, ae afai lava o le alofa faavalea, ioe, i le alii i lau paaga, po o le a le ituaiga paaga, ioe, tama, teine, ioe, ioe, faafafine, faafatama, o le a lava le ituaiga paaga e feagai ma tatou, ia e upu lava ia e faamatala ai, ioe, o le alofa, ia e pei ona outou faafofoga mai ai i le alii o Tauvili, ia, ma le tasi o ana faatuga matagofie. Tatou polokalame masani o le vaiaso taitasi, ioe, e fasa le vale ae taunuu. Ia, e pei e agai lava le tatou polokalame tele ina faatauaina le tafatolu o le siosiomaga o lo tatou atunuu ma lenei lalolagi atoa. E oo foi i lenei atunuu o Amerika, e pei o lea foi le tafatolu o le faafoeina o lona o ana vaega faaupufai. E fua lava i le a? I le galuega foafoa a lo tatou Atua, ioe, o le sami, o le laueleele ma le vateatea, ioe, ma le vanimonimo. A saili foi ia Samoa, e afua i ina, ioe, lana gagana. E afua faapefea? E afua i galuega e faia i le sami, e faia i le vasa, e faia i le tuavao, i le laueleele, ia, ma le feilafi mai o fetu o le lagi, o le la ma le masina ma le vateatea. O i ina e faamatala ai le tafatolu lea o le siosiomaga, e faamatala ai ma afua ai le fausia o lau gagana Samoa. E tumau pea le lenei tautua ma lenei auaunaga o le gagana, e le o se mea na aumai e le Atua ma togi mai ia i tatou. Na aumai e le Atua le tafatolu lea o le siosiomaga e ola ai le tagata, e le na o Samoa, ma so o se atunuu e fau ai i ina ia lana gagana. E le se Atua, e le se, e le se gagana na faapea na tuli mai e le Atua se agelu, ia, pe e aumai ma tatou. Ioe, na faia e le Atua le tuu mo Samoa, avatu ma tagata e fai ma ona tofi le laueleele, ia, ma aumai loa i ai ma le siosiomaga, ioe, e gagana ai, ioe, ma fausia ai le gagana. E au foi ina fesili nisi, ioe, pe a tatou o i le olo o Paperu, ia pau lava le tala na e aumai, ioe, faaeseese le gagana. Ioe, ia na sue loa lea, alu loa lea o le Initia ia ina ua faataape le lalolagi pe a o tatou saili foi, ia, e fausia ai le gagana, ioe, a le tagata lava ia, ia, ma le mea ua faapea ona finagalo le Atua e tuu i ai, ioe, oe, o lau aganuu, o lau agaifanua, o lou siosiomaga e fausia ai le gagana. O le mea la mautinoa lava, pe a oo ia Samoa, na muamua tuu e le Atua, ioe, ia atumotu, ia i totonu o le atu Samoa, e le i aina, muamua tuu, mulimuli aina i tagata. E pei o nai mea na, ina ua aina la e tagata, na maua ai loa, ioe, ma lou tofi Samoa. O lona uiga e muamua tuu, ae mulimuli, ioe, aina e tagata, ia, ma tofi, maua ai loa ma tofi o le tatou atunuu. Nai mea muamua na basics, e tatau ona o tatou manino i ai, aua e tatou te finau finau, ae a ou fesili atu nei, o anafea na tuu ai e le Atua le Island of Samoa i le vaega lea? Leai ma se isi ana te iloa. Ia ona tatou talanoa lea ma le manino, ioe, e maeu, e taofi mamau lava lenei tautua ma lenei auaunaga. Mea foi la lea e ala ai ona taua, e faataua e le tatou tautua nei, leaga o i latou na fausia le gagana a Samoa, e tatau ona o tatou aputi i ai. O leaga e i ai la le ituaiga faiga fou lea ua sau nei, ioe, po o le a le ituaiga mea o le mea tasi. Pau lava le mea e tulimatai, o le auga, ae po o le a le ituaiga upu, o le a le sipelaina o le upu, ioe, e le taua lena mea i le toatele o tagata ua i ai i le taimi nei. Ia, a o le fautuaga lava ia a le tatou polokalame, e fasa le vale au taunuu, tasi la lea vaega e taua ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia toe faamausali nai vaega ia. Mataulia foi, e eseese uma lava meaalofa a tagata. O isi tagata e oa i le gagana. A talanoa mai nei e te faalogologo atu e fou taimi, fou upu. E le maua e tagata uma lena foi ituaiga meaalofa. Ioe, e te faafogafoga i ai, e oo foi ia i latou e oa le gagana. E ese lava le soifua i le atunuu lenei ma e ola ai, A faapea lava o le nanu na maua i luga o le auala, e nanu mai foi lava pe na e ola ma fanau i inei, e nanu foi lava le English na ola, na maua i luga o le auala, e faapena lava. Ae a sau foi le nanu na i totonu o le faleaoga, e iloa lelei vaevae upu, ioe, e le faamatala foi i le kalama, ioe, e pei ona ou faa, e logo malie le faalogo o le tala foi lea mai, se o le is lava ma le was o le mea e tasi. Ioe, pei o tala e faamatala ai, ioe, lo tatou taumafai e mafai ona tatou ola se olaga, ioe, e fesootai ai le va o Ae a saili i le mea sao, o le tagata aoaoina lelei i le gagana Peretania, e te vaai e le faamatala, e le faatamala i upu. Ae oo mai loa i le tatou gagana, ioe, lea la e i ai le ituaiga mea lea faapea, ia, pe a pe faapea mai, o le a le upu lea na ou, ioe, pe faapea mai o le, le a se upu ioe tau mai lota mafaufau i le taimi nei, pe faapea mai o se upu foi lele o le nofo a alo ma le nofo i alo, o le mea lava e tasi. Ia, o le tatou polokalame, o le fasa o le vale ae taunuu, e matua sese i sini lena faamatalaga. Leaga a o tatou sasaeina le upu, ioe, ma o tatou tilotilo i ai i totonu, o fea le mea e aumai ai, ia, e faaeteete la le tatou polokalame i le mea o le o sese ai o tupulaga, ioe, o le o sese ai o tagata i upu na e lua, o le nofo i alo ma le nofo a alo. Ioe, a faapea e fai i ai se faleaoga ma saili le upu, e le tatau la ona tatou faaaogaina upu na, upu ma na e lua. Ioe, o le upu e sao ma le upu e le tatau ona tatou toe faaaogaina. Ioe, ou te fautuaina, o le nofo i alo, e le o se upu e tatau ona tatou faaaoga, toe faaaogaina. Aisea? Leaga a oo ina tatou saeluaina le upu ma o tatou vaai i ai i totonu, ona o tatou iloa lea lea, o le upu lava na sau i le taimi e tautala ai. Ioe, ae le o se upu lena na fausia e tuaa o na, na, na soifua ma ola mai ai tatou Samoa. E pei o le faaeteetega lena, ioe, o le tatou tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ta se tatou pese, ia, ona foi mai foi lea agai atu le tatou polokalame i ana faiga masani. Tausangi mai o manu, manu e o le vave ao, i le manogi, manogi o funga laau. Sa o su'e masaili, aua sa fai o la'u miti, Mo'omo'oga e le agaga, fia vaai ou alofaaga. Ua miti ia e le la, le sau ua avea mao. E maligi loi mata, tau lava ina o te patu. Susana oi vanu, fali mai a o sou manatu. O o iai se isi, se tasi ua avea ma suiti. Ua miti ia e le la, le sau ua avea mao. E maligi loi mata, tau lava ina o te patu. Susana oi vanu, fali mai au sou manatu. O o iai se isi, se tasi ua avea ma suiti. Sa o su'e i le va maoa. tali mai atu mauga tole o mafaufauga sa ou su'e i le sami loloto filemu ai o lo'u loto ae tali mai e leai ua tumu i afeai ua mitia e le lā le sao ua ave mao e maligi loa i mata tau lava ina o te patu Susana oi vanu fali mai a o so manatu o o iai se isi se tasi ua avea ma suiti o o iai se isi se tasi ua avea ma suiti. Ioe, o le alii o Maua Mila, Lyle Moores, Oliva Vaai, Francis Kyle, o le faaili na a lea foi a le Tusitala Band, ioe, i nā foi vaitaimi, o vaitaimi tonu lava ia i Samoa o le taimi o le talavou, ioe, ia pe i ai le faaili pe outou faafofoga, siufofoga matagofie nei foi i alo o le atunuu, ia ai ua matutua le aualii, ia pei o le ia sa tātā i ina le Tusitala i lena vaitau i le vaitaimi o le early 80s, seia oo mai lava i le late early 80s, ia pei o i latou lena sa. Tasi la le faaili matagofie o latou siufofoga, e le gata o siufofoga o le faaaogaina o faaaogaina o instruments, ia o nisi o pese na latou tusia, ia, e taua tele foi i nei alo o le atunuu pei ona ou faalauiloa atu i o latou suafa, ia ma le pese tausagi mai manu. O lo o taumulimuli pea le tatou polokalame, ae ou te le i agai i le vaega lea, e pei ona ou fai atu Samoa, e taua lava i le tatou polokalame le fasa i le vale ae taunuu ia lana gagana i le itu o le vaega o le kalama po o le vaevaeina o upu o le gagana. O le maliu o se tasi o toeaiina iloga i totonu o le pulega i nei le vaiaso na tea nei, sa ou molimau ai e fai ma sui o le tatou alaleo, ioe, po o le Ekalesia le Siufofoga o le Taeao Fou. Na ou faaaogaina ai la le upu lea, ioe, le upu lea o le nofoaalo. Sa pei e fai ma auau o lau molimau, ioe, ona o le upu nofoaalo, o le nofoa, ioe, e faasolo i ai i alo. E pei o le upu lava ia e pei ona ou ola ae au ia, pei o le upu e ave i fanau a mea nei o feagaiga, faafeagaiga o nuu, ioe, ma afioaga. Ia, mulimuli ane pei o lea ua ave agai i fanau a tamalii, tupu ma tamalii o le atunuu, ae pei o i ina lava na ou talitonu na agai i ai, e pei e faaagaaga lava i fanau ma alo o mea nei o faafeagaiga, fanau i totonu i so o se faifeau lava. Peitai ane, o lea lava ua faaaogaina i tupu ma ee, ioe, o tamalii, ia faapena ua faaaoga i ai le upu lea i ou lua alo, ioe, ma lau afioga, ia ma le faletua ma le nofoaalo. O le upu la lea nofoaalo, peitai, o lea ua agai faatasi mai ma le upu nofo i alo. Na ou faaaogaina la i lau molimau, ona ou te faaaogaina o le tamalii o le toeaina, ioe, penisione manumalo o le faifeau, o le faafeagaiga. Sa tausinuu, sa faiaoga, ua valaau i ai le Atua. Na ou faaaogaina la le upu lea, nofo alo, ioe, e auau i ai lau molimau. O le toeaina lea, ua faifeau uma lana fanau. Ioe, na ou faaaogaina ai lea o le upu lea o le nofoa alo, nofoa ma le nofoi. Ae tago e vaevae, upu na o le nofoa alo ma le nofo i alo. E ala ai ona le fausia e le tatou polokalame le upu nofo i alo. Ioe, toatele latou ua faaaogaina le upu lea nofo i alo, ae le tatau ona faaaogaina. Vaai foi o lena e faamatala le upu, o le nofo a alo, o le nofoa e faasolo i ai alo o i laua. Ioe. A oo ina toesea tatou ma le ola nei, o le faamoemoe o le nofoa lea na nofo ai le tama, e au i ai o la alo. A. Ae a faamatala le upu nofoi, a, nofo i alo, o lona uiga, o le nofoi, o le nofoi e faasino i le itutino o tatou. O le nofoi la, e nofo i luga o le nofoa lea, a, nofo i alo. O fea le mea e faauma i ai le upu nofo i alo? E leai se mea e agai i ai. O i ina e faavae ai luga o le mea lea. A o le nofo a alo, o le nofoa na nofo ai le tama e faasolo e au i ai o la alo. Faamoemoe lena. Vaai, e ese le taua. Ae le mafai la ona tatou faapea o le nofo i alo ma le nofo a alo o le mea lava e tasi. Leai leaga e aoaoseseina ai outou alo ma tatou fanau, ioe, i le meaalofa o le gagana, ioe, na aumaia e le Atua, ioe, e fausia e i tatou. A o le mea sili la ona leaga, e le o tatou na fausia le gagana. Pau la le mea a tatou lea e fai, o le faaleaga gagana. Ioe. O outou tuaa ma matua anamua, anamua lava, o i latou na na gapatia ma le vaega lea. O le a? O le, fa, o le fausiaina o le gagana ma tuu faatasia le gagana. A lea la ua omai, leai la se eseesega ma le, ma le taleni pese lea na ou fai atu ai, o le tagata na tiga lona finagalo ma lona mafaufau e saili upu ma le fati e fausi ai se pese, ae omai le tupulaga fou e aunoa ma se tu, loa tusi le pese, ia faaopoopo atu i ai lea mea, faaopoopo atu i ai lea mea, aveese le, ia toe ta mai le pese. Tainoino ai i ai. Ah, e pei e faapena lagona, ioe, leai ma se eseesega ma le mea lea matou te talanoa atu ai i le taua ma le faatauaina o upu o le gagana. Ioe, aua tatou te tatemeteme, ioe, ma o tatou soona faia, leaga e le o tatou na fausia le gagana. E ese i latou na fausia mo tatou, a lea ua tatou omai, ioe, faataaloga i vai ia lona faiga. Ia pei e faapena la, o le tautua la lena a le tatou alaleo, o le toe vailiili lelei o nai upu nei, ia aua alo ma fanau o Samoa, ioe, a o faafogafoga. Afai la o lena e te faaaogaina pea le upu nofo i alo, ia e faamalulu atu le tatou polokalame, see ese ma le upu lena, ae faaaoga le upu nofo a alo. Ioe, e le o le nofo i alo, a faapea e i ai se vaega o le atunuu e fiafia e faaaoga le upu lena nofo i alo, ia o le fautuaga a le tatou alaleo, see ese mai le upu lena ae faaaoga le upu nofo a alo. E leai se mea e tau faapea o le nofo i alo ma le nofo a alo o le mea lava e tasi. Lea o le fautuaga malosi a le tatou alaleo, e leai se mea faapena. Ioe, e faitau sese ai tupulaga faiae o le tatou atunuu, a o le mea sili ona leaga, o le toatele lava o i tatou fananau ma feola ma matutua ae lava i Samoa, ia, a o lea lava o le upu lava lea o lea e ave, o le nofo i alo. Ioe. Ia pei e na, faapena atu, se i toe vavae la tatou foi, tatou foi se pese, ia ona foi mai foi lea, ia agai atu i se vaega lona lua o le tatou polokalame. Ua malie, malie le papa. Ioe, o le alii talavou, ioe. Le gata i le aulelei o le alii talavou, masalo po o le 10 i le 12 ona tausaga, le aulelei, ioe. Ioe, le alii o AJ Nazarene Toleafoa. Ia ma le pese lena, faafetai Iesu. Ia vaai, taleni tapena talavou mai lava, talosia ia faaauau i lo latou matutua. Agai mai le tatou polokalame i e taumulimuli lava le fasa le vale ae taunuu i le road show po o le le trip foi lea a le FAST, ia po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E taumulimuli ai la le tatou polokalame a uma ona ou mulimuli i o, ou mulimuli mai le fono ioe faitulafono a le tatou atunuu, lea lava o lo o agai i le aso nei. Afai e i ai sou taimi, na e matamata lea i vae, aua ne i tutasi lau matamata leaga e le manino ai ia te oe le tele o mea. Matamata i Savaii, matamata i Tiafau. Ioe, na e tago lea e te vaavaai totoa i ai ma faitau between the lines, alu i vailaina o upu, o faamatalaga, e faigofie ai ona maua se malamalamaaga mo i tatou le au faalogologo. Ae matamata i Savaii i le, i le road show o lo o alu, lea lava o lo o fai i le taimi lenei, ia ona toe tuu mai lea o lau, o lau laau i Mulinuu i le falefono. O le matua Iunivesite lava le mea lena e te aoga i le taimi lena. Po o le maualuga atu foi i, ioe, e faleaoga mea uma. E te aoga i i i si vaisua lea, ioe, pe a e faalogologo i o, faalogologo i i, e te le faitala ai la, ae aoao mai vailaina i lau faalogo ma lau vaai. Na ou faalogologo ananafi i le upu na faaaogaina e le toeaina a o i ai le savali a le FAST i le atu Salega, Salega numera muamua. E i ai le upu a le toeaina lea ina ua uma uma fai tala, aumai le, le manifeso ia po o le a foi, po o le anavatau, faalogologo ma faafogafoga atoa le itumalo. Manaia upu, ae, ae faafogafoga i upu o lafoga, e le gata o i latou e mau upu le gagana, e oa i le gagana, oo i le taimi e folafola ai ava, vaai, ese le tele o faleaoga nei mo tatou le tupulaga, pe a na faapea na faaaoga tatau, ioe. Aua tatou te matamata faaituau, ae matamata ina ia mafai na aoao mai natura ia o le galuega fuafua mo i tatou. Ua matamata la ia lea, ua faalogologo, fai mai la le upu a le toeaina lea e faaigoa le afioga ia po o le a, Tuisalega. Na ona manee lava o le toeaina, o le upu muamua lava na ou faalogo i le toeaina lea, tulou le nuu ma le afioaga, ioe, Saleaula. Ia faapea foi ona ou faatulou atu au ia i le taua o le paia ma le mamalu o le afioaga o Saleaula. Ae fai mai le tala a le toeaina lea, na faamama'i, ioe, le puaina mai o le tala i le fofoga o Tuisalega, tulou oe Saleaula, o le pule matua o le motu nei o Salafai. Tulou ou paia ma ou mamalu. Ae o le tala ou te avatu e faafaigofie ina ia manino Samoa atoa ma le au faafogafoga, ua pena ola e le Malo, ioe, le nuu o Saleaula ma le pule a Saleaula ae tufa i Tumua. Ou nofo ma faavasega, I tried so hard to absorb le upu. Na o tatou tilotilo le i ai i le taua o le gagana Samoa. Faamatala mai, o fea e te avea i le upu pena? O fea? O le a le mea e tatou te avea i le upu? Ae vaai oe i le faamatala. O le a le mea e faamatala mai i e le tamaloa lea? Olo pala, ootia manatu ma lagona, taotaomia. Aisea? A lea ua pua'i mai, lea ua aumai le tala, e ogaoga i le faafofoga. Ua pena, ioe, e le Malo, a o ai le Malo? E faasino i latou o lo o vaaia le Malo i le taimi nei. Ua pena ola e le Malo le nuu ma le afioaga, le pule o Salafai ae tufa i Tumua. Oka oka e, a, o le a sau faafofoga? A o le upu e sau i le fofoga o le tagata taotaomia, oppression. Ioe. Na ona maua o le avanoa e aumai ai le tala, a faafofoga i ai le tagata e manino le gagana, ioe, i le kalama o le gagana, ioe, e matuia, e matuia le upu. Pena, ola, ae a, ae tufa i Tumua. E faasino la i fea? Ia, e le toe na ma le laina, le vaevaeina. Ae pei ua ou talanoa i le taimi nei, leaga o matou tiute ia ma faiva. Ioe, toe faamatala mea ia o lo o i ai. Leaga pe matou te tautua atu ai i Amerika, o matou lava o Samoa. E le mafai, le mafai ona fai ai i matou ma Kalefonia ma aoioi ma Amerika. Ioe, pe fananau ai nei fanau ma ola i nei, e le mafai ona aveesea o matou tofi, ioe, o matou tiute o i matou o tagata Samoa. Na ou nofo lea ma faamatala, ua ou taumafai e faafaigofie le upu i lou mafaufau. Pena. Ah. Sole, tailo i lau faafofoga pe matagofie i lau faafofoga. Ou te le o ita la i le tamaloa lea na faia le, ia, po o Tuisalega, a o le mea e faamanatu mai i lou mafaufau, o le tagata ua oia lona saolotoga. O le tagata ua olo palaina ona manatu, ioe, ma ona lagona. Ioe, ua leai se saolotoga. Ioe, lea la na maua si vaipanoa lea e gagana ai, e gagana mai, e matautia. Ah. A o tatou saili la, e na o le mea i tua, e na o le manufata. Ioe, e ave i le upu lena o le pena. Ae a pena la, vaai foi lea i le faaaogaina e le toeaina o le upu. Toeaina e mamao loloto, ioe, gagana. E le o penaina la, e le o faapea o pena mai, a o le upu na tulimatai e le toeaina, o le pule lea e i le afioaga o Saleaula. Tasi lena pule e aofia ai pule e ono o Salafai. Ae vaai i le tamaloa e nofo i le isi itu, ae talanoa i le isi itu o le motu o matou i Savaii. Aisea? Sole se leaga e oo, e pei o le tala foi lea, a tuia le vae matua, e logo i le tumuai i le tiga. E faapena le vaai a le tamaloa lea, nofo mai le itu o tane, ae talanoa i le itu o fafine. Ioe, e nofo mai i le itu o fafine, ae talanoa i le itu o tane. E nofo mai le atu Salega, ae talanoa ia Saleaula. Tulou, ioe, le mamalu o nuu ma afioaga. Ia, ona o lea e taumafai atu le fasa o le vale ae taunuu, ina ia mafai ona manino vaega ia o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Ioe. E tatou te talanoa loa i mea o lagona e o ia, o fea la o taoto ai Samoa i le taimi nei? Ioe. Tuisalega a o e maua se avanoa e te toe faafogafoga mai ai, e taumulimuli le tatou polokalame, e le gata o le fonotaga i Tiafau, a o Savaii i le mea o lo o i ai i le savali, ioe, a le tatou Vaega Faaupufai a le FAST. Na e matamata lea i ai, e faamatala i Savaii le latou anavatau, o a ni mea ua taumafai ina ia suia, ae faamatala e Tiafau, na o le faaleaga lava le mea lea e fai. Ioe. So e contradict ia lau faalogo. Ou te le o iloa po o fea tonu le mea o lo o taoto ai mea ia e lua. Ioe. E aumai Savaii i le savali o lo o taumafai e faapupula ia latou anavatau mo le lumanai i se manuia o lautele pe afai e oo mai le tufa ia latou. O le a le tufa? E tulai mai e fai ma taitai. Ioe. Ae a oo mai la i le gagana o i le, ioe, le 1.2 billions lea e talanoa ai le tau faapulapula mai o Savaii, ae aumai i, i, le, i, i Tiafau, e le toeitiiti lava na o ni nai miliona i le latou foi faamatala. E avatu foi e talifaitau i Savaii. O le, o le mea la lea e tulai mai, e pei se taua le mea lea e fai i i, e a Savaii e taumafai ina ia pupula a latou mataupu faataoto aua so latou taumafai mai, a o Tumua foi i le Maota i Tiafau, e faataumatatao mea ia. O le a le aoaoga mo tatou Samoa? O le a se faleaoga mo tatou? E le o tulaga lelei, e le o tulaga lelei. Aisea? Ia, e leai lava se isi tusi, na o le tama faavaaululi le na te faamatalaina mea ia mo tatou. Ua pena e le Malo, ioe, le pule a Saleaula ae tufa i Tumua. Ou te naunau lava e faamatala le mea lea. E talosia ia, ia front page mai ai se nusipepa. Talosia, aisea? Ia manino uma i vaega e lua, ua oia manatu ma finagalo. Ua taotaomia, manaia le upu lena, sau ai le upu papalagi foi lea e masani ai tatou le aufaitau Tusi Paia o le oppression, le oppress. O tagata ua taotaomia le ola. Na ona maua si vaisua e, e gagana ai, e gagana mai lava i le gagana, ioe, e moomia le saolotoga. Tasi la lea vaega taua o lau taumulimuli, ioe, e na ave ai le avanoa i le sui faaolioli e talanoa mai, aisea, na ma talanoa i luga o le leitio i inei i le isi vaitaimi, na maua ai se ma avanoa ma le sui faaolioli, ioe, le afioga ia Fauoo, ioe, po o le susuga ia Fauoo, se i ou manatua ona igoa taulealea, ia. Na ave la i ai ananafi le avanoa i sona foi leaga o le sui lea, loa tausaga o fai ma tagata e vaaia tusi, ioe, o se suetusi sinia foi a le tatou atunuu, loa tausaga o pule i le EPC, pule i le Polenisia, vaaia le Polenisia i ona vaega tau tupe. A ia manatua la tatou Samoa, so o se mea lava o le lalolagi nei e oo lava i lenei atunuu o Amerika, o le tumutumuga lea so o se faamoemoe, o ai? O i latou feagai, leaga o le tupe e taavili ai le lalolagi. Na ma taua le ma polokalame anapo ma le susuga i le faifeau fomai, ia o le faifeau fomai lava ia ia Miss Powena, o le tagata aoaoina, ioe, mai lelei mea tau, e lelei foi lona lava lona silafia i mea tau pisinisi. Sa tamoe foi i totonu o Amerika i vaega faaitumalo, ioe, e fai ai ma sui, ia, faatolu, faalua ona tamoe, peitai ane, ia, e le i maua sona avanoa. Ia talosia ia, a o lo o i ai le agavaa. Sa ma talanoa la i mea ia, ioe, sa ma talanoa o le a se vaai foi a le polokalame a tatou i tulaga faapea. E tele la se oa o le, ioe, o le mea na ma talanoa i ai, i mea lava ia e le gata o platforms a lenei atunuu lea e benefit ai le lalolagi atoa, e i ai le Facebook, e i ai le Google, e i ai ma isi mau platforms eseese, e lava la i ai le malamalama, ia, ioe, ma taumulimuli atu ai lava le tatou polokalame ina ia mafai ona maua ni nai auro, ioe, e faaiila ai le taua o tatou polokalame tatou te talanoa i ai. Talanoa la ia le sui usufono o Fauoo, o lea e fai mai 1.2 billions point 4. Ia, tatou na e lelei le maths, toe tilotilo i ai i vaega ia. Ia, ona pupula la ia o ou fofoga ma ou mata, se tupe laitiiti lena tupe. A talanoa Amerika i le billions, sala talanoa i ai le atunuu nei. Aisea? Se leaga o le atunuu ua tupe, o le atunuu e tele lona tamaoaiga. Ae talanoa loa la tatou, ae fai mai la Tiafau, e leai se mea e popole ai, lau fealuai lea i le va lea. E leai se mea e popole ai, o lo o lelei pea le totogiina o aitalafu a Samoa. Leai se mea la, ioe, leai se mea la pole pole vale ai fua le atunuu. Fai mai Savaii 1.2.4 billions le aitalafu. Ae fai mai ia, o lo o lelei pea le totogi o aitalafu, ma e le o oo, ioe, le Tala o le Tupe i le vaega lena. Ia, o le taua la lea o le tatou polokalame, e fasa le vale ae taunuu. E faamatala mai e Savaii, ioe, pei uma o le latou aso mulimuli ea lenei. Faamatala mai e Savaii lo latou taimi muli, o lo latou aso mulimuli nei i Savaii ma le latou galuega o lo o fai, ia, ae faasaga atu ioe Tiafau, ia faamatala mea o lo o faaletonu ai le Vaega Faaupufai. Ia, Samoa, e lelei lava lou matamata totoa. Ioe, aua e te matamata ona o lou ita ia ai ma pai ma lafai, ae maimoa ina ia mafai ona maua, ioe, se sulufaiga mo le atunuu. Aisea mea ua faaaoga ai lea upu sulufaiga? Leaga o le mea moni lava, o mata ia o atunuu tetele, aemaise lava Saina, o mata, pau lava lea o le mea e mata, e vaai Saina, o au meatotino Samoa. Ioe. E falala fua la i o ma o le talanoa a Samoa i mo mea o a ituaiga atinae eseese, o mea mulimuli mai mea na. Ae tatau ona focus le vaai i mata ia e faapea atu i Samoa. But the funny thing is, e le, e le, e, the damaging of Samoa is not from the outside. O le faaleagaina o tatou is already in Samoa. So the damaging of us, of our Samoa, of our beloved Samoa, will start from within. Ioe, e talepe mai totonu lo tatou atunuu. Aisea? Ua i totonu le siama. Ua leva ona i totonu tagata latou te faaleagaina lo tatou atunuu. O i ina la e tatau ona mataala ai lo tatou atunuu. Faapei aisea ua ou faaaogaina ai lena upu o le faaleaga mai totonu? Our country were destroyed from within. It's not from the outsiders. Ioe. A faapea la e atamamai i o tatou tagata, ia, ona toe totoa lea o le vaai. E faapena foi i le atunuu lenei. A faitau i mafaufauga o i latou atamamai i lenei atunuu, o le faaleagaina o le atunuu ma le tamaoaiga o le atunuu nei, e afua atu lava i totonu. Ioe, o lea ua i totonu le au faaleagamea. Faapena foi ia tatou i Samoa. E le tuli ina toe o atu ni vaatau o Saina ma Lusia ma atunuu kominisi ina ia faapāpā ni pomu. They don't need to do that. Ioe, a ua uma ona aoaoina e Saina o tatou lava tagata, ioe, e faasagatau ma talepe le faavae o Samoa. So don't expect, ioe, o le faaleagaina o tatou e faaleaga atu i fafo. No. Faaleaga mea i totonu o le tatou lava atunuu. Ua uma ona i totonu le siama. Ioe, a ou talanoa i le siama, ia ona outou silafia lea, ou te le o talanoa i se bacteria, pe ou te talanoa atu i se virus. O lea ou te talanoa i le vaega o le faaleagaina o le tatou atunuu. O le sao lena o le tatou alaleo. Ioe, e le faapea e faatamatama la matou vaai i mea nei. E afua ai ona o matou faatalofa atu, Rini Taaleifi Brian, ia faatalofa atu le faapea mai Rini, never heard of your broadcast before, but I'm looking forward to listen and see what your radio show has in store today before I decide. Vaai oe Rini, pe te, I don't care if you decide to share or not. Ia maua se mea aoga, o le mea taua lena. Ioe, mea taua lena mo i tatou. Saki Saki, Helen Tauvao, ioe, faafetai tele le feiloai mai, ia ma le toatele Marie Alosio, ia faapena ona faatalofa atu, Fia Feagiai, malo, faafetai le o Hana Matautia, ioe, Ia, lena, le toatele o tatou ia ou te vaavaai atu i ai. Puava Alafosio, malo faafetai, ia, le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula afiafi. O lo o mafuta mai pea le tamaitai o Rini, Rini Taeleifi Brian, ia, lena, malo, malo lava le, ia, se i ou tilotilo atu pea, ne i te i ua misi ia te au se tasi o i tatou. Ia, mafuta mai foi le uso ia Seiuli Faith Pomari. Ioe, malo, faafetai ia, le mafuta mai. Seiuli Betty, ia, malo faafetai uso le mafuta mai. Ratami Fatilua, uso, malo, se taimi foi ia ona ta faasoa laia lea. Taitele Tami le mafuta mai, Papa Loloa Mary Collins, ia, faatalofa atu foi ia te oe le tinā ia o le tatou polokalame, faafetai le feiloai mai. Ioe, o le faafetai lava i faamanuiaga, ia, lena, lelei, faafetai. Helen Alo Ulugaono, talofa lau susuga, ia, faafetai tele Helen, malo, faafetai mo le tautuaina foi o le tatou atunuu e ala i lau faasoa i totonu o le tatou polokalame, ia, ma le fesoasoani foi i le itu tau seleni. Faafetai tele Helen. Fuimaono Lamauta, ia, amene. Ia, faafetai, lelei tele. Faafetai Seupepe Tauvao, ia lena o lo o faatalofa atu Luisa Faamausili, malo, ia pei o lea faatoa, ioe, e faamatala mai e Savaii le faaaoga fuainumera, a o Tiafau e talanoa mai i upu, e tele lava i upu e faamatala ai le aitalafu. Ia lena, e vaai e ese le manaia, e faapea foi la na o au lea e, a o le matagofie o le mea lea, Ioe, o le fealuai o le vaai, aua ne i tutasi le vaai, leaga e faalelelei ai se malamalamaaga mo i tatou uma. Ioe, ae a fealuai, alu i Savaii, sau i Tiafau, alu i Savaii, sau i Tiafau, ia, ona maua. Ae aua ne i galo, ia tele foi lau vaai i lenei atunuu o lo o, leaga o le faleaoga sili lenei mo tatou, o le atunuu lenei tatou te nonofo ai. Ioe, faleaoga lea e aoao atu ai tatou e mafai ai ona o tatou faasoa atu i lo tatou atunuu pele o Samoa, mea o lo o leaga tatou talanoa i upu e afua mai mauga manuia o nuu. A faamatala le upu lena, pe tatou taumafai, o le manuia o Samoa ma atunuu laiti, ioe, e afua atu i atunuu tetele. E le tafe mai atunuu laiti e alu i luga, e pau mai luga e sau i lalo. E afua mai mauga, e afua mai luga, e afua mai nofoaga maualuluga. O luga foi, e lafo ia le paolo e paologia ai ia lalo, ia atunuu laiti. So o le mea lena e taua ai outou ia e, aua na o le nofo ma sapi i atunuu tetele, ae aoaoina i tatou i le faataavaleina o mea ia i totonu o atunuu tetele, e aoaoina ai foi tatou, e faigofie ai foi lau silasila ma lau tagai ma lau vaai, e mafai ai foi la ona e fesoasoani ai i si o tatou tamai atunuu. Manatua, e le i taitai lava, ioe, manino lo tatou atunuu i taavalega o polo a tama tetele nei. Ioe. A oo ina faaletonu atunuu tetele nei ma faia ni mea e, ioe, ia, e aafia si tamai e pu moomoo lava, ioe, nai o tatou e faalagolago mai lo latou iloa i atunuu nei. E faapefea ona faamaonia le tala? E le gata i Samoa lau aoga, a e poto tele, e ave oe i atunuu tetele. E te a? E faalautele ai le soifua. Aisea? E le lava Samoa e sue ai lau. Tasi lena faamaoniga. Ioe, ae soia ia tatou te faapea mai, a mea e faapea ma faapea o Samoa e leai. E afua mai mauga manuia o nuu. Ioe, e sikolasipi o tatou alo ma fanau. O ai la e taitaia le Malo i le taimi nei? O tagata na sikolasipi. E le i gata lo latou aoaoina i Samoa. Aisea? Leaga e limit, e limit ia, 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 ia o tatou tagata i Samoa. E limit le iloa o faleaoga o le tatou atunuu. Mea na, ia lea la ua e faafogafoga mai le isi foi lea alo o le tatou atunuu. E le i gata i Samoa, uma le Kolisi o Samoa, ioe, fai mai, e le i faapea na uma faapea e sikolasipi i Savaii. Leai, e sikolasipi tatou i fafo, e saili i fafo. Aisea? E limit tatou i Samoa. Ae a foi atu la ua maua le iloa lea, ia ona taumafai loa lea o tatou e faaaoga le upu lea e faatietie o tatou tagata, tama ma ioe, tina matutua i le maasalafa. Ae galo i nai toeaiina ma nai loomatutua, o le eleelea ia o le polokiki lea e afifi atu ai i tua. Ioe. E faaaoga le... A la e malamalama lelei lava. Leai o lo latou silafia na avatu i fafo. Na saili mai i mauga tetele, o atu ai, e faapena foi la oe a o e faafogafoga mai, a o e nofo i Niu Sila ma Ausetalia, a o nofo foi nei i Amerika, e te aoga i le atunuu lena e te nofo ai, e te matamata i ana polokiki, e te matamata i te faitau o fea le mea o aga. Na iloa laia, lea tatou te, ou te talitonu ai, tatou te feoti ifo lava ma le lalolagi nei, o tatou aooga lava. Never ever, there is no time e kau te faapea ane ai, ua, ua atoa ia i tatou mea uma. Ioe. We are still in a learning, learning, learning process. Tatou te feoti lava ma fuli ifo tatou i le lua, o tatou aooga lava. Leai se taimi. Ioe. A o i la e, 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 e ao ona ave i ai lau vaai Samoa, e i tonu lava, e tatau ona e tilotilo. A faapea o lea e te nofo ese mai ma Samoa, so ia ia tatou te tilotilo ma vaai, leai, pogisa ia o nai o tatou tagata la i lo tatou atunuu. Na o le sapi lava, ioe, ma vaai le mea o lo o i ai. Ioe, ae o tatou lava ia, ua tatau ona matala le vaai. Ioe, a o tatou i ai i atunuu, tatala le faitotoa lena, faalautele le vaai aoga mai mea na, na maua lea o lo tatou fesoasoani, tatou te fesoasoani ai i lo tatou atunuu. Ae le na o le tatou nonofo ma maimoa i Samoa i mea o lo o tulai mai, e aunoa ma se tatou maa e lafo. Ioe, a o le fesoasoani, fai se manatu ma lafo sina tupe. Ioe, a faapea e te lagolagoina le, le FAST, lafo se seleni, lagolago le itumalo, lagolago, ioe, faapena. O au ou te Taitaifono i inei i le Faalapotopotoga e taua o le FAST Supporters Group USA. Tele se seleni o lo o matou sauni e saili e fesoasoani ai. Ioe, o le matou tino i tupe, ia e savali i le 3 i le 4 fuainumera o lo o saili, e le faigofie lona sailiga. A faapea la o lea e te alaala i Amerika, e fia lafo sau maa e fesoasoani ai i Samoa, ia, valaau mai au i le tatou polokalame nei, ona e sau lea tatou te galulue, ioe, ua uma ona lafo le tele o le matou seleni, fesoasoani ai i le tatou Vaega Faaupufai. A o lea lava matou te saili, matou te saili, matou te saili. E leai se isi e i ai sana faletupe. E leai se isi e tele sona tama, ua tulaga ese sona tamaoaiga tau tupe. Oi ia, a tamaoaiga foi o lea e tau lafo tupe i faalavelave o aiga, o lea e tau faasoasoa, ae vaai o lea e fai, a, e faapena le lagona Samoa. Le aoga lena o le tatou polokalame, aua na o lou faalogologo mai i pese ma mea faapena, ae aoaoina i tatou. Fale aoga mea uma. Se o lea faapea mai Silo Tuimalatu, Tuimalatu, pe sao au Silo faamolemole, o lea ou te le iloa atu pe o lea foi faatalofa atu foi Fetenuu and aiga, yeah, watching from Brisbane, Australia. Claudius Maple, malo, 100% with, yeah, faafetai Claudius, tetele ia le mafuta mai, ia, o lo o e faamatala, faafetai ia Mataafa. O lea e faapea mai le manatu tele lea se po o au lea. Fatatoo, alofaaga mai Brisbane, COVID-19 under control and vaccine ready ia, to roll. Malo, faafetai, ioe. Pei ona ou faamatala atu Fata o i nei, e le o tuusaolotoina le mea lena, e aumai muamua fesili ia te oe e tusa o lou soifua maloloina. A le talafeagai lava ma le vaccine, ia e le maua la i ina ona o le popolega ina ne i avatu le vaccine, ia ae fai ma mea e vave ai na sola se isi. Ia e pei o lena ia e faamatala atu i le mea o lo o i ai matou i Amerika i le taimi nei Fata, faafetai mo le faailoa mai. Silo Tuimalatu, e silafia e oe, o le olioli ia ma fiafia lota loto pe a ota matamata i Savaii i le road show a le FAST, ia e faagasolo i Savaii. E oo mai ai ota lagona alofa ma maligi ai loimata, pe a vaavaai atu i lo tatou gapatia i le faatinoina o lagona o le fiafia ma o latou finagalo atoa, latou te le o manatu i ni mea e alu, a o le lagona ma finagalo atoa o itumalo taitasi, ia toe faafoi Samoa i lona saolotoga moni na i ai, atoa ma se lumanai manuia o Samoa atoa. Ae ki, ae a ki Tiafau i le primary school lea, ioe, e oti ou lagona, toe oti ai lou agaga. Ioe, leaga na o le manogi a o tagata oti, ioe, lea ua tumu ai le Maota o le Palemene. O le mea lena, ta te le fia matamata ai ia i latou, ia latou aoga, ia, ia latou aoga lauga, ma latou aoga pese, ma le, ma le viviiga o le latou tupua, ia ma latou kigakiga sole. Ua, la e fai i aso uma, o la'u point lena i le tatou program. God bless. Ia, Shilo, po o Shiloh, ia, po o le a lava le, i ne i sese lou faaleoina o lou suafa, ia, Tuimalatu. E pule lava le tagata. Ae ala na taua ia te au lou matamata pea. E sao e, e sao lelei, ioe, e faaleai tele se mea e maua mai ai, ona e, e, e i luga le taufaaleaga, ae i lalo se mea ina ia faamalamalama. Ioe, e pei o mea na, ia e ta te alofa i le taupati mai o Savaii, ae le mafai la ona ou fai atu, e matamata pea, matamata pea, pe aoga lauga, pe taufaaleaga, ae matamata pea. Aisea? Se leaga o i ina e pua'i mai ai i ina, e puaʻina mai ai i ina lou malamalama. Aua ne i pito tasi lau vaai i Savaii i le mea o lo o faagasolo, leaga o lea la e uma nei i le aso lenei. O le latou toe, o le toe aso lenei nai Moamoa e tusa o lau tau faalogologo atu. A o oe ma au, o le tagata e asamo, ioe, mo le malamalamaaga, o i ina la lea e fai atu ai se manatu o le tatou polokalame e fasa. Manatua foi o le igoa o le tatou polokalame, e fasa le vale ae taunuu. E afua i ina, e i ai le taimi e sao ai le vale, a ia sao ane, ioe, ua uma ona i ai se mea e togafiti ai. Ae a toe sao ane ua ui le mai, ia o le mea la lena e oo ai tatou, tatou te taufai tofu uma i le mea, ioe, o lo o i ai le taufai tagioe ma le lilivau o nifo. Matafaro Tami Fatilua, sao lelei le faasoa i le tatou olaga aoaoina. Ia, faafetai. Ia, o outou fatatoo, education stops when one kicks the bucket. Ioe, moni lalava, ae moni lelei lava. Faafetai tele, Fata. Ia, na te silafia le mea lea ou te talanoa atu ai. Ioe, leaga o lea e fai mai na matou talanoa foi i le isi polokalame i le taua le tatou polokalame lenei. E fai mai le tala, ea, ua leai ni manuia o i Samoa ua outou saili manuia atu ai i fafo. Se i faafogafoga la i le tala. Ua leai ni manuia o i Samoa ua outou o atu ai i fafo. Manaia le ma polokalame ananafi ma le taua o mea ia o le. Ae na ou nofo ma faamatala le mea lea, fai mai, ua ou to, a o le a fa oe? Pe ana faapea o lea ua silafia, o le majority o le population o le mea tau o le tagata Samoa, lea ua i fafo. O le popolega foi lena o le Malo, e ala ai ona le faatagaina tagata i fafo e palota. Aisea? O le majority o le population o Samoa, lea ua tala atu i fafo le talituaa. Ae aisea na o matou mai ai i fafo? Muamua, a na tumu nei Samoa i totonu, o le a le tulaga o i ai outou fanua ma laueleele ma tatou aiga? Ioe, faapenei ua, a, le iloga se vaimea e le gata o le tumu, o a ni faamai e ono tutupu mai ai i Samoa, ua fia ni fevaevaeaiga o mea nei o aiga i fanua ma suafa. A o le a le mea o tupu nei? Se na o matou mai e saili atu se tupe e tausi ai le tatou atunuu. Vaai foi le, i le remittance na ua avatu, o fea e alu atu ai lena tupe? Ae aumai le tala o le tupe i Savaii, $500 miliona, pe sausau ea lau numera, ae aumai le lipoti a Tiafau e faalemanino, vaai la i vaega ia e lua. A o oe ma au tagata ia i fafo, fafo mai ma Samoa, tatou lea tausia, e totogia aitalafu according to Papalii Panoa. O lau, o, o lau foai lea tatou te totogia aitalafu o le atunuu o Samoa i fafo i le currency Amerika, i le tupe, i le, i le American currency. So le se o fea ea o fai ai nei mea. Ae fai atu e ese le taua, faleaoga mo tatou uma, ia taimi o le tatou polokalame, e fasa le vale ae taunuu, usi ma le faafofoga. Fesili ai le nofo toatasi Nai lo o le nofo pologa Fesili ai le tuu mai au Ae tuu atu ia oe E fai le tuuinanauga o lou olaga. Uma upu ma tala, ua pologa foi le mafaufau. Sa ou faapea tumau o lou alofa. A o lenei, ua moni lava tala tagata. Ua le misia le vai ia oe i le fale tifaga. Fesili ai le nofo toatasi. Nai lo o le nofo pologa. Fesili ai le tuu mai au. Ae tuu atu ia oe E fai le tuuinanauga o lou olaga. Tele taimi ma aso e te usu po sau afiafi. Ua le mautonu foi se mafutaga. E sili ai le faamuta aua ua maua le faaiuga o le ata. O le a tuu atu ia oe ae o le a sulu foi o lou vaa. E sili ai le nofo toatasi. Nai lo o le nofo pologa. E sili ai le tuu mai au. Ae tuu atu ia oe E fai le tuuinanauga o lou olaga. Aua ne i e te tangi te mai. Le se avanoa e te tofo'i mai. Ua uma me uma leai se falua. Talana ma le upu. Pule loa le tama le loo matua. Fesili ai le nofo toatasi. Nai lo o le nofo pologa. Fesili ai le tuu mai au. E tuu atu ia oe Fai le tuuinanauga o lou olaga. Le alii o Macy Boy, ia, o le mea lena e oo i tatou. Here's an honest way to make yourself 1200 E sili ai le nofo toatasi, ia, pe a fai e le e oo mai se faamoemoe mo i tatou. A o tatou i ai pea i le vaega lea Samoa, ioe, e matagofie le tatou faasoa. Na ou popole lava ina ua ki mai lau, tuu mai lau faalogologo i Tiafau, ae avatu ai e le Taitai o le tatou Malo, ae faatoa uma lava le lauga manaia i le nuu o Vaisigano, i le lauga manaia a le alii Taitai o le vaega a le FAST, na ia aumaia ai le lagona foi lea talosia ia oo mai i le Taitai o le Malo ma le Faigamalo o i ai nei, se lagona e mafai ai ona fetuutuunai lagona ma manatu e tusa o le latou taumafai mai. So le aki mai lau laau i i Tiafau, ae fai atu e loa le polokalame a le Taitai o le Malo ma faamatala ai Laauli e aafia i totonu o le vaega, ioe, o le asosi foi lea latou te i totonu o le asosi o Saina, taua ai ma Saina. Ua ou faalogo atu, pei ua amata ona le sao le vaai e mafai foi, you know, I will ask myself a question. So lea Laauli o fea le tonu le mea lea e taoto ai tatou? Lea foi e aumai i i e, ioe. Ae taua la lou toe matamata ma lou toe faalogologo totoa i iu o tala. Ioe, i vailaina o faaupuga ma tala. A ua ou fiafia lava la, e toe oo atu lau matamata i Savaii, ua i ai lava, there was a special program e faamatala aloaia mai ai le mea lea, le mea patino lava lea ia Laauli, ia ae vaai la Samoa, o le taua lena o tatou polokalame. Toe faamanatu atu ia te oe, lea la ua manino, faamanino e Laauli lona i ai i totonu o le vaega lea, ona o le vaai alofa ma le polokalame a le latou nuu, ioe, i le nonu, e amata atu le nonu, ia e i ai fanua e tele, ia vaai lea ua malamalama sia mea. Ae ana le faamalamalamaina nei, so le tafio la e oo lava i le taimi nei o le fesili lou mafaufau. Ioe. So lea Laauli o le a e tonu lea mea. O lea e te faamatala mai le isi mea, a o lea e oso atu i i le isi mea. A o le fautuaga lea a le tatou polokalame Samoa. Vaavaai lelei i vailaina o upu ma tala. Toe faafofoga lelei i iu o tala. A foi la le mea lena e ala ai ona ou fai atu, faleaoga mea uma. Ioe, a o tatou atamamai i le itu lena, mea lena e taua ai le mea e tau o le atamai. Ioe, o le ata o le Atua e toe faamatala loto ia te oe ma au. Ioe, ae le o le poto faafaleaoga. E lelei le poto faafaleaoga leaga o le mea e tatau ona tatou maua. Ae i ai ma le mea e tau o le a? O le leai se faautauta. O i ina la lea e faaletonu ai tatou atunuu ma le tele o atunuu o le lalolagi. Ioe, o tama ia, o tama sese ia o lea e, a. Ia, a o le mea sili ona taua, o se taitai e i ai le mea tau o le moni o le alofa. O le tagata tonu lena e moomia e tatou Samoa. Tatou te le moomia se tagata e fia ma fia ni ana degrees. Tasi lava le degree o le tagata tatou te moomia, o le faamaoni. Ioe, o le ituaiga degree lena e moomia e Samoa i le taimi nei. Ia, faatalofa atu foi o lo o mafuta mai Fagaloia Samuelu, ia malo faafetai le feiloai mai. Papaloloa Mary Collins, malo le faasoa i lau susuga. Ia ua moni ma faamaoni lau saunoaga i le vaai i itu e lua. E le gata i le campaign a le FAST o lo o fai, a o le fono i Tiafau. Pau lava, e matagofie lava le faalogologo i le alumaga o le campaign a le FAST, ae oo loa i Tiafau, ia e na o le ita, aua ua pei na o le taitai lava o le HRPP e faia le fono atoa. Manatua, ai na ou ma, ai nai, oi, manatua ai nai ou matua i mea nei o le fono i Tiafau. Talofa e pe ana ou soifua mai i lenei vaitaimi, ia ae toe faalogologo i fono e sili ai ona tau o le fono a le HRPP. Ia, pei ona ou fai atu, faafetai tele Papaloloa, tatou matamata totoa i ai, ioe, ia ona faia lava lea o le faaiuga a le tagata ia. Atonu foi o i ai ni mea taua o aumaia e le HRPP, ioe, aua ne i matele tatou i le tasi le itu, ae vaavaai uma itu e lua ina ia mafai ona faamalamalamaina ai atoa i tatou. Ae tou te silafia outou Samoa, ua lava lava lau matamata i itu na e lua e faamatala atu i ai ia te oe le tulaga o lo o i ai ia le tatou Malo. Alofa Kolone o Fagalilo, malo alofa. Ia, malo o lo o mafuta mai ia le tamaitai alofa i Hawaii, alofa. Ia, faafetai le mafuta mai. Vaiu Tumoeale, malo o lo o mafuta mai. Ia, o lo o faafetai tele ia le feiloai mai Vai, faafetai tele. Ia, Le isi la mea na tau i ai lau faalogologo, ae faapea mai loa le susuga ia Laauli, Tulafono fou lea ua alu atu, e le toe i ai ni faapogai o nuu ma aiga. Ou te le o mautinoa pe sao. Faiga o mea o nofo ma matai o aiga. Lea la ua fai mai le taitai, o le Tulafono fou lea ua alu atu, o le a le toe i ai ni mea tau faapogai i totonu o nuu ma aiga. O lona uiga, a faamatala i se isi itu, ua alu atu uma i totonu o le faigamalo faatonuga o mea uma. O le a la le isi mea e faamatala ia tatou mea ia? O le a le mea e faamatala atu ia tatou? Lea ua oo lava i mea totino o mea paia aiga, lea ua faasolo ina apaapa malie atu i ai. E mafai foi, a e faafogafoga lelei lava i le Taitai o le Malo, o le upu lava lea, se le malamalama, e le iloa ni mea, e le malamalama, e le malamalama i mea ia. Na aumai loa lea o lana faamalamalamaga, ia e fai la si e i ai le vala. Lea la ua sau ma le polokalame lea, e le toe i ai ni faapogai. O le a le mea e tau o le faapogai? O le tagata lea e amataina ma talanoaina, ioe, le faamanuiaga o le aiga e tuuina atu ia te oe. O le a le faamanuiaga? O le suafa matai, o le nofo, o le a e sau e te nofo i faamanuiaga o le aiga. A avatu le suafa matai o le aiga ia te oe, ua to atu faamanuiaga o sea foi aiga ia te oe ma au ma tatou uma. Faamanuiaga la ia, lea la ua fai mai le Tulafono fou lea, e le toe, e le toe faia, ioe, e aiga ma nuu avea ma ni faapogai. O faapogai o i latou ia e amataina latou te taupulepuleina ma faia le nofo. A o ai la a faia? O le fesili tele la lena. Afai o le a le toe i ai le faapogai i faigamatai i nuu ma aiga, aiga, a o ai la a faia? Ia, tasi lava le tali mo tatou uma, o lea o le a fai, ioe, e le tatou Malo. O le a la le upu lena i tua o le mea lena? Ah, vai ese le matautia e faamatala mai e vailaina ia ia i tatou le taua o mea nei Samoa i lau faafogafoga. Se aua tatou te nofoai, aua tatou te nofoai faitau se tusi. E alu lava e faitau le tusi lea ou te faitau, lea ou te pesepese soo atu ai, 100 year plan of China. Ioe, alu e faitau. Ioe, o le isi tusi o le Dragon from Afar, tasi lena tusi. Ia ma isi lava tusi na e faamatala. Ioe, ia ma faitau ai loa ma le tusi faavaaululi. Ia o le tama lena e na te, ioe, sum up ina uma lava mea ia. Ia na manino ai lea o le tatou vaai. Ae aua tatou te faalogologo tala. Aua ne i gata tatou i le faalogologo, ioe, faalogologo ma fai research ona faigofie loa laia lea ona e malamalama. E faapena le faalogologo ia o le tatou polokalame. E le gata o le faalogologo i mea o lo o tulai mai, ae deep lava lana saili, ioe, lana sailiga i resources i totonu o le atunuu lenei. Ioe, a o nonofo i atunuu i fafo, tele resources. A tatou o i Samoa, e tau leai. Mea foi lena e ala ai ona o tatou o i fafo o tatou fanau aoga, e le lava, e le gata, ioe, e gata, e limit, ioe, le soifua aoaoina o le tatou atunuu. Mea na ala ai ona o tatou tamaiti i fafo, e asamo i fafo le poto salalau, ioe, na alu atu loa lea ua tumu saisai le mafaufau ma le ulu, ioe, i le poto faafaleaoga, ae gaogao i i i le atamai faale-Atua. O i ina la e o atu ai ma poto ia, taumafai ai loa e saisai ai o tatou tagata, ioe, ma tau ai i le sami, ae o atu isi tagata, ioe, e taaalo i mea na tapena e outou tuaa ma o tatou matua. Ia, se i ta pese le sisi atu lau request, faamolemole Vaiu. Samoa e pei o ni ufi e tutupu mai i si oʻu tino e. Sa ou miti ma momoo mo se laveai mo aua oe. Le tapuaiga sa tatou popo ai le fala'i talosaga. Faafetai faamalo fast ua e tali nai ou manaoga. Faatuatua Samoa ua tasi faamalo fai o le faiva. Le fausiaina e noa o si ona vaa ia laveai ona tagata. Punavai o le eleele ua matamata i tatalu o le agasala. O le taima lona taaga fili i le vao se ua agavaa. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. Laauli e ale malie toa ua malo faatoatoa. Le atunuu e talofa ua ele momoo atu i le oa. O loa malie o le loto e tele i fefe ae tau toatasi mai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Ua lupe penei le tau manu ula malo afua ua maua. Le agavao sa faalele pei ai o ni fitafita o lenei taua. Tumua ma pule ono faafetai lau pule lea ua taoto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Le Ekalesia tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fulu o le valoaga na i le mauga. Sa le vita'itai le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga. Le Ekalesia tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fulu o le valoaga na i le mauga. Sa le vita'itai le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga. Leai se mea ou te mafaia Samoa ea ia ala maia o lenei mala e matautia ua na o oe na te toe. se atunuu taliola. Nofo i tafae seele galo le nuu pele Toʻu tofi mai le Atua silisili ese. Samoa le toala loʻu faasinomaga Totogo tatupu ma sosolo ai aa o le gafa. Se i faapouliuliga i le ainaga Ua ao Samoa le Atua o malama. Se i fesili atu i Salevima o Sitaulaga Nofo i le lefulefu male i e talatala. Tagi le atunuu pele Samoa ua selesele. Tagi le atunuu pele ua vetea oe unefe. Tagi le atunuu pele fanau a toi eleele. Le Atua ia e alofa mai ma apepele. Samoa i so o se tafa ia susue le faamalama Ia taalili o se ava logo papa. E tali mai le Atua i ona lavaala Samoa e tatou tiu ma salasala. Tagi le atunuu pele Samoa ua selesele. Tagi le atunuu pele ua vetea oe unefe. Tagi le atunuu pele fanau a toi eleele. Le Atua ia e alofa mai ma apepele. Tagi le atunuu pele Samoa ua selesele. Tagi le atunuu pele ua vetea oe unefe. Tagi le atunuu pele fanau a toi eleele. Le Atua ia e alofa mai ma apepele. Le Atua ia e alofa mai ma apepele. Le Atua ia e alofa Siufoga matagofie, Susuga. susuga i le alii faifeau ia Lale, ia, ma le faletua ma le nofoaalo, ia, ma le pese matagofie, e le gata o siufofoga, a o upu. A, tasi lena mea e taua ai, pei e faamamafa e le tatou polokalame o le fasa le vale ae taunuu, upu, upu e taua. Vaai foi le mea na e faamatala ai e le tusi a, ua le faapea tusi a Ioane, na amata faapea mai le liliuina o le tatou atunuu, sa i le amataga le loukou, faa-Samoa ai le upu ioe Eleni o le locust po o le locust, lea la ua, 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 ua toe feliuliuai ma toe vaai, mea lena e taua ai le upu. Aisea? O le upu fetalai, o le upu fetalai a le Atua na tapena ai e le Atua, ioe, lana foafoaga. Mea foi la lele e tatau ai ona tatou faatalalei upu o le tatou gagana. Ioe, pei ona ou amata atu i le upu nofoaalo, lea foi na ou faaaogaina atu nei i le susuga i le alii faafeagaiga ia Lale Peteru ma lona faletua ma le nofoaalo. E leai se mea e tau o se nofo i alo. Lea na ou faamatala ma vaevaeina le upu, ioe, o le nofoa e nofo ai Lale, o le faamoemoe o le nofoa lea e nofo ai Lale, e auai atu i ai ona alo. Pe a mavae ma valaau mai le Atua, e tatau foi ona nonofo ai ona alo. Ae a faamatala la le upu nofo i alo, upu nofoi, e faasino i le nofoi o tatou. O fea e nofo ai le nofoi? E nofo i luga o le nofoa lea. O i ina e faamatala ai le moni o le tautua a le tatou Alaleo, siufofoga o le taeao fou, i upu ia o le gagana. E tatau ona fai ma faleaoga ia i tatou mea ia. Lea ou te vaai atu i isi au uo mamae lea ou te vaai atu nei, ioe, le fau aitu, misa na nai mafoe, ia o si au uo, o si au paaga mamae na ma aooga faatasi, ioe, taaalo faatasi, ioe, fai mea lelei faatasi, fai mea valea faatasi, ioe, o mea uma o le olaga, ioe, na oo i ai tatou. Ia, pei o si au uo la lea ua ou vaavaai atu i ai, ioe, ia Lefau, ia o lea e faapea mai, lea e ia te au le Tulafono, e leai se mea faapena, afai lava au matai ma faapogai ai lava matai a lou aiga, ia ma le sao, manuia le aso, ia faafetai tele. Ia Lefau, ia pei o lea e faamanino mai e Lefau o lo o i Samoa i le taimi nei. Seupepe, faamolemole pe maua mai lata pese lea ou te, ia ua lelei, sweetheart lau pele sili, sole tafio lae seu, ia ua lelei faafetai o le pese, ia e aualofa ai i si ona uso le tamaitai o Fia Feagiai, ia ua lelei seu, o le a faapena ona faia. Faafetai tele Vai o lena ua uma ona taina atu le pese sa e faafinagaloina, ia mafuta mai foi ia le tamaitai o Pearl Campy, ia faafetai tele le mafuta mai i lenei vaega seu fanafana vavau, ia malo faafetai. Ia o lea foi la ua faapea mai si au uo lea, aua e te popole uso, o lo o lelei mea uma, tatalo atu mo oe, ia ma le faletua, ia ma nai tamaiti. Alofa tele atu uso, ia mo oe ma le nofo alo, faafetai ia le mafuta mai. Faafetai tele Vaiū, ia, moni o Samoa o le atunuu tofi, seu fanafana, e vavau faafetai. Puava a le Fosio, ia malo. O lo o vavao foi le matou tusigaigoa o le Fast Brisbane i le aso, ia lena la. O le a le aso o le tou tusigaigoa Puava? Le aso 20 o le masina, o ai le masina? I le aso o taeao, ia lelei. Ia se i tusi faalelei le igoa, ioe, tusi ia manino le igoa, ioe, ae sili ai ona manino se tupe e tuu i lalo tusi ai le igoa. Tasi lea mea na tau i ai le ma talanoa anapo ma le susuga i le faafeagaiga fomai mo le census, sa faapea lana tala e le i maua mai se se tala po ua a le census a Amerika lea sa uma atu nei. Ia, na tau foi la le ma faitau i le manaia o le census lava ia po o le tusigaigoa e afua mai i le Tusi Paia. Ioe, afua mai le mea foi lea na o ai Maria ma Iosefa i o i le tusigaiga, o atu ai fanau ai Iesu i le, a. Pei o i ina tala o le Tusi Paia. O lona uiga, ua pei o le tele lava mea ioe, tatou te fai vaavaai i le tusi faavaaululi lea, a, e aoga mo i tatou. O lea la ua fai mai Puava, ia, o le tusigaigoa la lea taeao, e le o se tusigaigoa foi lele e fia iloa pe fia le aofai o tagata, ae fia iloa pe fia sau tupe e tuu i lalo. Ia, ia, pei o nai eseesega na o tusigaigoa o le census, ia, ma le tusigaigoa lea ua faaaoga o le fundraiser. A, lona uiga, ia, Puava, vaai faalelei pe fia se numera e tusi ai le igoa taua taeao. Ioe, e le o le tusia o le igoa o lou suafa, ae manaia ia le tele o se mea tuu i lalo e fesoasoani ai. Faafetai tele, Silo, ia lea foi la ua toe mafuta mai Tuimalatu, matagofie le polokalame Viia le Alii, faamanuia atu le Atua i lau susuga ma le aiga, ia faafualoa le ola ia, ma le malosi. Faafetai tele Silo, ia, mo le tatou fesoasoani mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia faamanuia atu foi le Atua ia te oe, ioe le tamaitai, po o le alii, ioe tama, po o le tinā, po o se tamaitai, po o se, ioe, po o se tane foi. Ia faamanuia atu le Atua ia te oe, le aiga ma le nofo alo. Faafetai tele Pearl, ia malo. Iiga a Segi, Ioe, faafetai mo le faasoa i lau Susuga Tuilaepa. E toatele nai au uo lea e i totonu o le HRPP. O le tala nai ou uso ia, o le PM ua iloa atu lava le, le, le popole. E ui i faipule uma, ae pei lava o Laauli e sili na fefe i ai. O le tala a ou tama ia o taeao uma lava, ae le i amata le fono, o le upu muamua lava a le PM i le Fofoga Fetalai, Tautuana ma oe aua ne i tuua se avanoa ia Laauli. Toe fefe foi la e... Sorry. Ioe. Ia e pei lava e tatou te talia ia mea. Faafetai tele Iiga. Ae leaga e le toe tau faamatalaina e se isi na mea a Iiga. O lea lava ua mataitu, ua matamata nonofo le atunuu, e pei e faamatala mai lava e mea na ia le tulaga o lo o i ai. Ae tele lau talanoa atu e fua i le atunuu lenei ou te nofo ai. Ioe, i mea o i le atunuu lenei o Amerika ma lana vaai faa le va o Malo ma lana manatua foi ou te pese soo atu lava ia te outou. E, e le o mafai ona faatama le vaai a Amerika ia Saina. Le foi la pei na i ai le tau avala mai le, le virus lea na fofoa mai totonu mo o, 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 o tubes a, i totonu o le o, o labs a, ia po o totonu o le lab a. Ia o lea lava ua alu alu sailiga a lenei atunuu e pei e toe falala i le sao o le mea lena. A o le a le faamoemoe na fai ai le virus lea? Vaai foi la ia, a, le taua la, aua foi la e le maua mai, o resources la i totonu o le atunuu lenei, e faigofie ona malamalama i ai. Lea ua alu lava taamilo taua i latou o e, i latou e a foi, au milionea o lenei atunuu. Pei ua amata ona faapena le vaai ai. Lea ua taamilo taamilo le faamai, toatele tagata e feoti, a o lea lava ua toe agai mai le siusiu o le mea e toe faamatala, o le mea lava. Ioe, it's a man-made virus. Ioe, pei o le mea lena e lelei e ala ai ona ou fiafia leaga e saili ma saili, ioe, faitau mea i le atunuu nei, ia leaga e sao. Na alu alu le amataga o le virus fai mai e leai e le o Saina, o i inei. Alu alu fai mai e leai o Bill Gates ma lana vaega le au milionea o le a ma le a. Ia vaai la lea ua toe sau sau lava le mea. E au lava ina sao ma faatonu o le mea, ioe, na fausia mai totonu o le lab. Ioe, saili pea, ioe, saili seia oo lava ina mautinoa, ia ona outou silafia ai lea le taua o le afua mai mauga, manuia o nuu. A o mauga foi e afua mai ai, ioe, mea faaletonu ai le nuu. Ioe, leaga e le tutusa uma mauga. Ioe, o le mauga la a lenei atunuu, ia e mafai ona ou faapea, e tilo, e faapena le vaai a le tatou polokalame, ona o le vaai a le siufofoga o le taeao fou ma lana meafaigaluega o lana leitio ma le tatou polokalame e fasa le vale taunuu. Ou te fiafia ou te saili, ioe, o le omai o le nuu o le Atua, ma le nuu na folafolaina, ae omai e le faapea se nuu tuufua, o le nuu e nonofo ai tagata tino ese. A o ai la tagata na tauina le taua, ioe, na muamua i luma le Atua. Ia tatou te fesili, o le a foi la le ituaiga Atua lea, o le Atua o taua sole. O le Atua na tau mo Isaraelu. O le atunuu la lenei, e le i se, e le se nuu foi na tuufua, a o tagata na o ese mai le mea o le mea la lea tatou te talanoa ai, mea o le puleaga faatupu. Tagata na o ese mai Peretania, o tagata ua se tai taliga, ua se tai mata le mea o le faatautaia o le Malo i puleaga faatupu. Na o ese mai ai loa ma tuvae i le atunuu lenei. Ioe, e ala ai ona taua o le vaa lea na sau ai omai, ae i ai tagata na i tua atu pei ni tagata vaai na omai matamata totoa i le atunuu nei, ae mulimuli mai ai loa vaa lena le Mayflower ma le isi vaa, lea la na faa ia le atunuu nei. Taunuu mai la o nai tagata, ia o nai tagata la sa e pei o i latou e ou lenei laueleele, ia e le ni tagata tau foi, e le ni tagata mo Initia, e tagata e toafilemu foi o latou lagona i isi taimi, ia a oo foi ina finau, ia ona e finau lava o lo latou lau. Ae a e silasila totoa i ai i le vaega lea, ma le valaauina o le fanau a Aperamo e o mai i le nuu folafolaina, na e tilotilo lea ma e silasila totoa i le tala lea ou te taumafai e faamatala atu, ma le oo mai i Amerika, ma le faataotoina o se tete o lenei atunuu, ioe, e tasi lava le auga, ia aua, aua ne i toe aafia Amerika i se mea tau pule toatasi le tagata na te pulea. I se mea o se pulea e olo pala, mea na outou silasila i ai i le saolotoga i lenei atunuu, lea e faitio i ai le lalolagi, i le toatele o tagata feoti i le faamai, ae tou te vaai outou i tua o le mea lena, tele le saolotoga. E le tu se isi ma se fana ma faapea e vaavaai tagata ia e tatau ona aua ne i toe oo i le mea lea. Na ona aumai lava o le Tulafono, na pule lea o le tagata pe usitaia le Tulafono pe leai. Tulafono o le siama lea ou te talanoa atu ai. O mea la faapea, e tatau ona au i ai le tatou vaai. Lea foi la ua tau manino mai, o lea lava e sao e au ina o le virus, ioe, na toto mai totonu o le lab. Ia, ou te le faamatala atu po o ai na faia le mea lea, a o ai na, ae se i tou iloa mulimuli lava. Ia na fesili loa, o a mea ia e agai i ai le lalolagi? Lea, lea, o luga lava e saili i ai i le a? I le malosi faafitafita. A saili le virus lea, e saili ia faatoaitiitia le population o le lalolagi. Ioe. E le faigofie ona faamatala nei mea mo i tatou uma, ae au ona e, e saili totoa i ai, e faamatala loto ia te oe ma au, ma aumai i ai ia i tatou le lalolagi lenei tatou te i ai, e afua mai luga, manuia o nuu. E afua mai foi mauga, ioe, le faaletonu. Samoa lava ia, e tatau ona faalautele lana vaai. Ioe, po o le a lava le finauga e finau ai tatou Samoa, e le o toe Samoa tutoatasi tatou na o, na ona tau lava e tutoatasi, but e faalagolago tatou i mauga tetele. Ioe, e amata atu lava i le education, e le tutoatasi a tatou aoga. E le iu oe ma se degree maualuga, ioe, se PhD i Samoa. Ioe. Pe ua fai lava lau universite, a uma lau universite na e te manao e mago i ina lou mafaufau, e te saili ai i fafo. Aisea? Leaga e le e limit lava tatou. Po o le a lava le ituaiga atamai e oo i ai, le poto e oo i ai tatou, e faapena lava lona taunuuga. Ona o le upu lava ia, e afua mai mauga manuia o nuu. A o le Atua lava ia, o le mauga silisili. Lea la ia ona faapea le fai Salamo, e faasaga ae ou mata i mauga e oo mai ai lou fesoasoani. Ae a saili, e faapea la le upu o le fai Salamo, e le a le mea faasaga i mauga? Tau te faasaga o le a i mauga? O ai na fai le mauga? Vaai. Ioe. O le Atua na faia le mauga. Tatou te le faasaga la i mauga. E le o le mauga e oo mai le tatou fesoasoani, a o le na faia le mauga, o ia na te aumaia. Pena foi la Samoa. E le oge tagata le Atua. E le gata ia Tuilaepa ma Laauli ma le Sao Faapito. E tapena foi e le Atua se isi e ese mai iā i latou, a o le mea e tapena i ai o tatou tagata, talitonu i le Atua, o Ia e faavae i ai Samoa, e na te aumaia foi le toafilemu mo Samoa. Faapefea ona aumaia? E na te aumaia le tagata e i ai lana degree o le faamaoni ma le alofa. Ioe. E le aumaia e le Atua se tagata e toilalo popo ai Samoa. Ua 40 tausaga. Ae faamatala foi e le Tusi Paia le mea o le umi, ioe, o se mea i se tagata. Ou te fiafia e faamatala le vaega lea. Fai mai lava le upu, o tofi uma mai le Atua ia. Ae lelei na challenge e tatou le mea lea. Ioe, afai o Saulo, afai o Saulo e le i tofia e le Atua, e tatou saili pea, na filifili e tagata iloa lelei, God read our mind. Faitau e le Atua outou finagalo ma lou loto. Fai mai le Atua, a lele mananao Samuelu, lele mananao lou nuu i se tupu tagata. Alu laia e faauu. Alu laia. Tulai mai Saulo. Le mea na filifili e tagata, o fea na i ai le filifiliga a tagata? Oi, a o fea, e ala le tatou fai mai o, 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 o tofi uma mai le Atua. Ae na filifili e tagata Saulo. O fea na iu i ai le filifiliga a Saulo? A. Nepukanesa. Ioe. Ae na faaaogaina e Nepukanesa, e le Atua Nepukanesa. O le a le faaaogaina e le Atua? Faatoilalo le nuu faigata o Isaraelu. Le nuu e ifo i tupua ma le nuu o ese soo. Na ona ou faamatala vaega ia, e aua ai tatou te vaavaai i fuaiupu taitasi o le Tusi Paia, ma o tatou faaaogaina. Ioe, e i ai mea e tatau ona tatou vaavaai i ai ma le totoa. E i ai mea e tatau ona e challenge, leaga o le finagalo lea o le Atua, ia ola le mea paepae lea i le ulu o tatou, lea, le white muscle, lea i luga o le ulu o tatou, ina ia mafai ona faaaoga tatau. Ae le o le tatou nofonofo ai lava o le mea, ioe, e maua loa e le tagata sina ina, sina mea manuia ina o ia, faapea, a, ia ua uma upu. Ae leai, tatou te vaavaai ma le totoa Samoa i le mea e manuia ai le lautelega o tagata uma. Mea na seasea ou talanoa i le mea e tau o le nuclear family. Ioe, e masani lava ona ou talanoa i le mea e tau o le extended family. Leaga o le mea lena e tau o le aiga Samoa. Ioe, e le gata i le four wall o oe o lou toalua ma lau lava fanau. E au lau vaai i tua atu o walls ia o lou fale. E au lau vaai i tua atu o oe ma lau lava fanau. E gata loa i i lau vaai, faapito loa ou lagona. Faapito loa lau vaai. Ioe, e tulei pea ma tulei pea e le tatou polokalame le vaega lea, ioe, ina ia lau silafia, ia, o lo o i ai le pese lea e muamua mai ona lea sa manao mai i le pei uma o Papaloloa, Paloa, le pese lea ona soo loa lea ma le pese a le tamaitai o Seu, se mea lau faafofoga. Tu'u fesili. Manola o le lalolagi I atunuu uma taitasi A o Samoa o lo o i ai pea ona aao laveai O oe lau Atua. O ai e a Samoa i lau silafaga Le Atua ua e fusi ma faafuata Ua le afea e le korona i lana malaga. Tatou mafuta pea ma oe, Sausauina le toto le tamai mamoe, Lou alofa tui le noa, lou faamoemoe. Samoa tutū faatasi E tetele lenei faamai Ae aua nei galo e fai le Atua mataitai. O lo o i mea uma le Atua E le tulafoaina taua Ma faatuatua e mafai mea uma e le Atua Lau Samoa Le Atua ua malie lau faaaloalo Ua e faafofoga i lau tatalo Ua malutia Samoa i ou aao. Ia iai pea lau puipuiga, Fai ai matai mua i aiga. Faapea so se Samoa i le tuluiga. O ai e a Samoa i lau silafaga, Le Atua ua e fusi ma faafuata, Ua le afea e le korona i lana malaga. Tatou mafuta pea ma oe, Sausauina le toto le tamai mamoe, Lou alofa tui le noa, lou faamoemoe. A le pese sa faafinagaloina e le tamaitai o le tina ia Papaloloa, ia, pei ona taina atu Seu, ia, le pese sa e faafinagaloina mo lou uso le tamaitai ia Fiausi mai le faafofoga. Sweetheart, lau pele sili Me moni e a osi au miti Fai mai sa tatalanoa Ma oe le suiti O o mo. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Rupio's Tuna Market i te tonu o le aai o Long Beach, o loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Ruper's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're away. Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai faapito i totonu Vai i masae pape o se pomu Le la mai loa o le tama se faalaititi Ngā pese ange iso le ngā le oso fia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. E, ka koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le, ia aemaise lava le tama le, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Al Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei? E maua uma i ina, se i te alu atu ua uma ona sound le Al Rubio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805, o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rubio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rubio's Junior Market. tama Loo Luki, Misi Luki, ia, ma le pese lena tagata lotoleaga. Ioe, e pei e foliga malie i le faalogologo, ia, ae manatua foi le agaga foi lea na masani ai tatou i aso ia, a e le lotoleaga e le o oe se Samoa. Ia, e pei e leaga o lea e pei o le a tau mai le, ae sole se o le natura o le olaga le mea. A, a tasi la ia vailusi, ioe, le iloa po o le a le vaitaimi o le tausaga a o le ola. Tatou te feoti atu lava ma le olaga nei, e leai se vaifofo, leai se vailaau e foia ai le tama lea. Ioe. O le vailusi, tasi la lea faamai e le, e oo mai lava lo tatou, e fuli ae lava tatou i le lua, e le maua, ioe, se cure e cure ai ia le tama lea. Ae lelei lava, ioe, ona tatou faaeteete i lea mea o le lotoleaga, ioe, e lelei foi, e i ai foi taimi e lelei ai le lotoleaga, a ia fai la se mea lelei, ina ia mafai ona ausia ai, aua e pei e matautia pe a tatou faa-Samoaina le upu, ioe, o le a le upu palagi e sau le mea o le lotoleaga? Ia, Ia, pe tatou faa-Samoaina foi le upu foi lea o le fuā, a lea e pei e ave, ioe, e tama, e tina i tamaloloa. Ia pe mafai foi ona ave i tamaloloa i tina. Ioe, se leaga sole le tamaloa e fuā sole. Se leaga le tina sole e fuā. Ioe, ia a tatou vailiili lelei lava, sole, Se pei e ala ona fuā le Atua iā Isaraelu, o le alofa taumulimuli o le Atua. Ia talitonu foi e faapena foi, a o le upu lava ia o le loto leaga, se pei ua fai si matuia tele o lena upu. Malo Misi Luki, faafetai tele ia mo lea foi pese mo i tatou uma lava. E ua le toe saoloto Samoa. Tasi lena vaega e faauma atu i ai lau polokalame Fasa le Vale Atunuu i lau taumulimuli ma lau tau faalogologo ma lau matau i le i le vaega faagasolo lea, ioe, a le Vaega Faaupufai o lo o faagasolo i Samoa. E le o ni tala la na aumai e le Vaega Faaupufai, a o tagata foi o itumalo pei e tali atu, a, pei e uma loa le vaega mulimuli, uma le saunoaga a le Sao Faapito, ia sosoo loa ma faaaloaloga, ona tuu loa lea i le mamalu pe na o le toatolu toafa. Tasi la lea mea na ou matauina analeila, o lea ou te vaai atu e i ai le tagata e igoa ia Avei, Avei, a, lea faapea mai aso 3 Avei, Avei. Malo lava i lau susuga mo upu faalaeiau, malo faafetai tele o lo o mafuta mai i Mojave, i Sao Sole. E i ai le vaitaimi sa ou faigaluega i ina i le sili lena a, Aso Tolu, Mojave i Victorville, California. Na ou mafuta mai ai ia Asotolu Avei. Manaia, ua ou vaai atu i le last name o Asotolu, Avei po o Avei. Tou te oo i se taimi, leaga tasi la lea upu na faaaoga soo lava e le vaega lea le FAST pe a oo ina tatala le Avei. Upu na lea ou te faaaogaina, ae lelei le tatou o lo o oo i ai, ae tatou te le i faaumaina le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, e pei o le vaega mulimuli lena o le polokalame, ioe, fasa le vale a taunuu, ua le o toe saoloto Samoa. O le upu la lea na talanoa i ai, na fesili ai le isi tamaloa ua ou le faamauina lona suafa, o le itumalo lea, lea na ou faalogologo nei i ai i le taeao. E tasi la lea, nei o ananafi, ioe, o ananafi na sau ai le faaupuga lea, ua le o toe saoloto Samoa. O le aumaiga la e le tamaloa e le o toe saoloto, o le vaaiga a le atunuu la o lo o vaai ai, e foliga mai o lelei mea uma, fiafia tagata uma. Ae auiliili mai le saolotoga a le tamaloa, o Tulafono ia e tolu e alu atu nei, o lona lena, a o le tagata pei ua uma mai, ua litaea mai galuega a le Malo. O le tagata e aoaoina lelei foi. O lana, o mataupu ia e tolu, ma Tulafono ia e tolu, e faamatala mai ai i ina e le sui lea, o Samoa lava ia, ua le toe saoloto. Ioe, pe a oo ina faamatala auiliili Tulafono ia e tolu, ioe, o i ina la o lo o sau ai luga le manatu lea o le sui lea mai le itumalo o Palauli po o ua ou le mautinoa Salega, a pei uma o le Salega numera muamua sa i ai le sui lena. O lona popolega, o lea ua pasia Tulafono e tolu. A oo ina tumau mai le Malo i le tausaga fou, ma uma le palota ae tumau pea le HRPP i le... O le popolega la o le tamaloa lea, ioe, o i ua le o toe i ai se saolotoga o Samoa. Ae manaia lona faamatalaga, ua leva ona le o toe i ai se saolotoga o Samoa. E saoloto i le vaai, e saoloto ioe, i le tautala, e saoloto, a o ona tua atu, o lo o tautau mai ai filifili e na te saisaitia le saolotoga o Samoa pe afai e a? Pe afai e toe tumau mai le Vaega Faaupufai lea o lo o tumau pea i le taimi nei ma, ma, ma Tulafono ia e tolu. E lelei le tatou vaavaai totoa i ai, e le ni upu a au, e le o ni, a, o lea ou te toe faamatalaina lau taumulimuli lea ou te taumulimuli ai i vaega ia o lo o e taua la le tilotilo totoa i ai o lo tatou atunuu Samoa i mea ia. O isi mea na ou faitauina, a oo ina sese le tatou filifiliga i le taimi nei, o ai e tuuaia i ni faaletonu o muamua mai? Pe afai o le, o le final chance lea mo tatou, le palota o lo o lumanai nei. Afai e sese ai le tatou faaiuga, o ai e faitauina i le mea lea? Faitauina le Vaega Faaupufai, pe faitauina ia, ia le aufaigaluega? Ou te talitonu, pe afai e sao ia predictions ia po o o lo o tulai mai, e faitauina oe ma au, e faitauina le tagata palota. Aisea? Ina ua sese ia le filifiliga a le tagata. Ia, pei e faaiu atu faapena lau polokalame mo oe i lenei itula afiafi Samoa, ioe, i le taua o le toe vaavaai totoa i mea ia. Pei ona ou fai atu, o le fasa le vale ae taunuu, mea na na ou tago faaigoa faapea lau polokalame. Aisea? Se leaga e i ai lava le taimi e sao ai fasafasaga ia. E leai se taimi e tatou te o lau matafaioi, o lau o le mea ou te fiafia i ai, e totoa lau vaai i le taimi o le fono, ioe, o upu, o tala, o saunoaga. Ioe, e te vaai, aua ne i na ona tatou faalogologo ma tatou talie i mea malie. Ae tago e totoa lau vaai i vailaina, faitau i vailaina saunoaga ma tala. Na e toe matamata totoa lelei le facial, facial expression, o le, mo foliga o le tagata. O a foliga tau mai ia te oe, se ese le manaia o le fetaliaiga, ioe, le lauga faalauaitele a le, a le Sao Faapito, mulimuli ae le i o i le mea lea ua o atu ai nei i Savaii. A e tago e mataitu le finauga lena, lau atu e le isi faipule le pepelo o le Sao Faapito. Ae te vaai le respond, a, e le avaavau, e leai se ita na aumaia ai, e filemu lava lona aumaiga. A, ia na tā lava e le Sao Faapito, tā i le uma le tsunami. Ae fai mai na o afe i tai i le mea o tu ai lona fale. Fai mai e vaai atu, saogalemu lona fale. Ioe, ae na aafia uma le tsunami, toe, toe faasino le tamaitai i le taupou, i le fanua tanu o le taupou foi lea sa i le lava i Savaii. Alu atu lava le afi, ioe, e taamilomilo ai, ae le mu le, le fanua tanu o le taupou ma le falesa. Na e i ai mataaga tetele na e lua, taamilo ai le afi ae le i faaumatia i le, i le afioaga o Saleaula. Pe ua toe refer i ina e, e le Sao Faapito E le i tali i ni upu ma tala, a ua lava lena ma totoe e tau atu ai i le Taitai o le Malo le mea lea i le mafaufau. Ioe. E taua ia o lau faalogologo, a, Samoa. ia ma le mea lea ou te talanoa atu ai, e lava lenā ma totoe e faamatala atu ai ia te oe le mea e tau o le evil ma le mea e tau, ioe, o le filemu. Le mea e tau o le sasa, o le sasao faaafi o le ita, ioe, ma le tali mai i le filemu. Manatua foi na ou talanoa atu i le mea o le, o le gau le sila i le fai, ma le tali filemu e alu ese ai le ita. Na ou talanoa atu ai i se taimi o le vaiaso lea na tea nei. O i ina uma la, o mea uma ia e au i ai lau mata, aua na ona matamata ma faalogologo, sole ae mataitu, upu a le atunuu e mataitu mea ia. Aisea? Leaga o i e aoao ai oe ma au, tatou te aooga ai, ma e le mafai ona aveesea ai lau faaiuga fai, ioe, i tulaga faaletonu ua oo i ai. O i ina ua lava lena ma totoe e faamatala ai, ioe, e le faaituau le talanoa, a o mea ia e na te aumaia ia te oe au faaiuga e ala ai ona e agai i lea itu ma le mea e ala ai ona e tuua lea itu. Ia atoa ai ma le fai o au sailiga e ala i lou faitau o tusi. Ioe. Faitau, aua ne i gata lau faitau, mea na e aoga ai internet na ou avatu, na e alu lea i luga e sue igoa o tusi ia ou te fai atu ai ia te oe. Na e alu lea e te faitau e umi e tele le faitauga. Ioe. E, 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 e te nanunanu foi, ioe, pepe ono te nanu faitau, a o i ina e faamatala atu ia te oe. Ioe. Dragon from Afar, ma le, ioe, 100 Years Plan of China. Ia ma isi lava mau tusitusiga, toatele au a tusitusi Amerika i le atunuu lenei, ia o lo o tusitusi, aemaise lava tusitusiga faava o Malo, ia e fesoasoani tele lena ma i tatou. Ia ma e matamata totoa, a e matamata i le fono i Tiafau, matau lelei upu ma tala, ma e, ma e silasila, o lau masani, te iloa o isi foi tagata e faapena, ou te talanoa loa i le tagata, ou te tilotilo sao lava i mata. Ioe, ioe, ta te iloa gofie lava, ua pepelo le tagata, ua alu ese ona mata ma oe. Ioe, e te iloa gofie i ina, e alo loa le pupula a le tagata ia te oe, ona e iloa loa laia lea, e i ai la le mea lea e i tua atu o le mea. Mea foi la lena e fautuaina e le tatou polokalame, a e matamata i mea ia, tilotilo totoa lava i foliga o le tagata. Lau fesili, o le a lau vaai i foliga o le Taitai o le Malo pe a talanoa mai? O le a lau silasila i foliga o le Sao Faapito, ioe, Malaʻauli, ioe, pe o lona, o lea ou te talanoa, o le Taitai, le Taitai. A e silasila ma e faafogafoga i le tone o le tamaitai, a, e, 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 ese le, it's very soft, a, e le gata o le soft, ae le alu i luga alu i lalo, e sustain lana tone. E leai se taimi ou te faalogo atu ai ua, ua, ua siisii ua ita, ia pe pau maualalo foi ua, a, e, e alu lava le, le laina lea. O i ina e faamatala atu ai ia te oe le mea e tau o le leadership, le mea e tau o le leader. Ioe. Le toeaina lea e tu mai nei i Amerika i le taimi nei, o le toeaina e pei e faifaimalie lana tautala, e pei e le se tagata avaavau pei o Donald Trump, ioe, e tau faapena. Ia, ou te le talanoa i eseesega o le aualii ia, ia ae se i o tatou mataitu foi ia le President fou, le alii o lo o tulai, le alii o Iosefa, ia, ma lana tulai mai, ia, ma siana faifaimalie, po o le a le tatou vaavaai i ai i lenei vaega. Ae pei e faapena, ioe, e faauma atu i ai lau polokalame e fasa le vale ae taunuu, ioe, mo oe Samoa i lenei itula afiafi. Ae leaga o lea sa ou taua le igoa Avei po o Avei. O taimi uma e te faafogafoga ai i le saunoaga a le, a le vaega a le FAST lea e faataamilo nei, e alu alu lava faapea, ia, uma le vaega lea, ia, ona oo lea i le taimi e tatala ai le avei a le Vaega Faaupufai. Mea na e ala ai ona ou fiafia i le gagana, ioe, le kalama o le gagana Samoa. E, ou te, na e toe tilotilo lelei i le upu o le, o le popole, a e faalogo i le gagana faa-faleupolu, e alu alu lava aveese e le vaega le la, a, aveese mai le upu popole, ae tuu, ae tu mai ai le upu o le a? O le popoe. Ioe, o le popoe e sau i le upu popole. ua aveese le tagata, le tagata e lelei e oa i le gagana, e aveese ai le popole ae tulai mai le upu o le popoe. Ioe. Pei foi la le upu lea o le avei. A i ai se isi o tatou polokalame o faafogafoga mai, e mafai ona ia tau maia o le a le uiga o le upu lea avei. Ioe. Tutusa lelei lava le upu avei ma le upu lea na ou faamatalaina atu o le popole. Remove the L from the word popole ona stand out mai lea o le upu lea popoe. The same word with avei. Aveese mai le upu a, le letter A from, o le avea'i. Ah. O le avea'i la, lea ua faapuupuu o le avei. Ina ne i taia ai lau faalogo, ona e faapea lea, o le a lea upu o le avei? Ah. O le upu avei e sau i le upu avea'i. O le avea'i la lea le, ia, po o le latou avei, o le latou, o le, o le latou avea'i na i nuu ma afioaga, o le latou anavatau, ioe, o le latou, o latou mataupu faataoto ina ia malamalama nuu ma afioaga i le taua o mea ia. Faaiu ai faapena ia lau mataupu lea mo oe Samoa, e fasa le vale ae taunuu. Aua ne i galo, ia, se i ou faatalofa mulimuli atu ai i nai tagata ia ua tulai mai i le taimi nei. Ioe, yes, tali faatamalii, Seufanafana, Onosi, Onosi. Long time no hear, ah, Onosi, soifua manuia, lau afioga, ia, malo le soifua manuia, malo le tautua atunuu, malo le onosai, faafetai tele Onosi. Helen Alo Ugaono, matagofie le auaunaga, ioe, e le gata o mea o tutupu i nai o ta tagata i Samoa, a o gagana Samoa o faaaogaina manaia i le faalogologo. Faafetai tele, Helen, faafetai foi mo mea uma. Tiresa Tuiono, malo mo le polokalame sao lelei, ia, faafetai tele, fast or the best. Ia, Auvaa Ulaula, ia, malo saunoa matagofie lea, ia, faafetai tele. Ia, Vera Sua, Laloulu, ia, talofa, si ou afafine, ia, o a mai outou ma le malulu, ia, lelei, feiloai i se taimi lata mai, alofa atu, maua mo outou uma i ina. Alofa Kolone, talofa alofa, ioe, o le tamalii ia o uiga ma saunoaga a le Sao Faapito, e liliu i ai lena tonu lava, a, ioe, sao lelei. O i ina e te faamatala mai ai i tatou se taitai lelei, ioe, mo lo tatou. E le gata i na ou faitau foi lea, e te iloa, o le taitai o Niu Sila, o le tamaitai, o ai foi le igoa o le Palemia o Niu Sila. Tau atu i ai lau faitau, e i luga o le top 10 o taitai o Malo uma, a, le, le, a foi, le, le Palemia o le Malo o Niu Sila. E, e, e faifai mai i luga i le top 10 o taitai o le lalolagi, ia le a foi, le, le Palemia o le Malo o Niu Sila. Ae, ae silasila foi lea i lena tamaitai ma lana taitaiga, e le o se tagata e avaavau. Ioe, o au e avaavau lau tautala i isi taimi. Ioe, ae pei e, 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 e lava ma totoe foliga na e faamatala ai ia i tatou. Ioe, ia vaai la e le taitai e oo i le Peresetene o Amerika, e, ioe, e le o maua sona tulaga i le, i le faailogaina o taitai o Malo. Ioe, ae faifai mai luga le, le taitai, le, le a foi, le Malo o Niu Sila i le latou Palemia tamaitai, ona e tasi lena uiga, ioe, e le gata o ana faaiuga fai. Manatua na ou talanoa atu i le upu alofa. Tatou te fiu e sue le upu alofa e le maua i outou faalogona ma o tatou lagona, ae faatoa maua le moni o le upu alofa ina ua sao lau faaiuga e fai. O le tonu o lau faaiuga fai e se taitai, o i ina e taoto ai le moni o le alofa. Ioe, o ona foliga, o lana talanoa, ia pei e faaiu atu faapena ia le tatou polokalame i lenei afiafi. Siupepe Tauvao, ioe, ia ai ua moe le tamaitai fiu ua le faafofoga mai ai i lau pese mo le manao i lenei itula afiafi. I Puava a le Fuasio, ia, ia po o se mataupu pe sao le faatonu. Lau susuga, e le tutusa ma le upu tatala le savali po o se mataupu pe sao lea. Ioe, o le avei, ioe, pei o le avei lea e tulituli sao, lea e tulituli le uiga ina ne i te i le faalogo a le atunuu po o le a lea mea e tau o le avei, o le avei e tutusa ma le aveai. O le aveai lea a latou, o lea e o atu ma latou, o le latou, lea foi le tau le manifesto, ia po o le anavatau. O le latou aveai lena o lea e avatu ina ia manino ia nuu taitasi ma itumalo taitasi i le mea lea e ave atu e latou, aveai po o le avei. Ia, pei o lena ina ia manino mo le silafia e taua upu taitasi o le atunuu mo le malamalamaaga. Alii o aiga Aperaamu, e tulai mai lava tamalii o ia lava o le tamalii, pe iloa lava le tamalii i ana tu ma ana aga. O le, o le savali aemaise pe a saunoa pe tautala. Ia, e moni lelei, alii o aiga, e le taumateina ia lena vaega. Faafetai tele. Ia, a Fofoa Ulugia, viia le Alii, e faamanuia atu, matamata atu i Sydney, Australia. Faafetai tele Fofoa. Ia, faafetai tele Seu, Mako Moagututia Kakopau, malo soifua manuia i lau susuga. E va i fea? Silverdale, Aotearoa. Ia, lelei, faafetai tele. Ia, e manatu Samoa o lea ua tatou tulai mai i le siui o le tatou polokalame, ia, e momoli atu le agaga faafetai tele ia te oe Samoa, ia e tusa o le avanoa sa tatou, ioe, tatou galulue faatasi ai i lenei aso. E manatu foi, ia, o fea foi se vaega o le auaunaga ua le tautamalii i lau faafofogaaga i lenei afiafi Samoa, ia e manatu lava o oe o le matua faitama e mapu atu i ai, ioe, se le atoatoa o le sauniga, se le atoatoa o le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou i vaiaso taitasi. Ia, ua le taulaulu foi ma le tau, le matagofie se aga i luga nei i lau silasila mai, ia lafo i nuu le aina, e upu a le tatou atunuu, e poto lava le tautai, ia ae leai se taimi e atoa ai i'a o lona vaa. E faapena se lagona o lenei itula afiafi, ia ae e faaauau le tatou polokalame i le aso taitasi o le vaiaso, ia ma lana auaunaga i lana app, ioe, e 24 fitu aso o le vaiaso, ia e tautua atu ai ia te oe i aso taitasi o le vaiaso. Ae mo lenei taimi ma lenei itula, ia e faamalulu atu ina ne i le atoatoa le tautua, ia ae faaatoatoa e tusa o lou matua faitama. Ia o le matou tala lea, manuia tele oe Samoa, soifua ma ia manuia. No other lover ever really cared. When I reach out for you, you've always been there. Now I'm so far away, and baby, I'm scared. I never knew lonely till you. You are my rock and the strength that I need to get me safe in this path that I lead. Now I'm so far away, and baby, believe I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. I can't make up the times I've been gone. I prove I love you in the words of this song. Back in your arms, girl, is where I belong. I never knew lonely till you. Never knew Thank you, Sister Maolo. could be Alofa atu. so cruel. Never. never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Thank you, Fata Imo. Never le knew mafuta mai. lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. Thank you, Seu. I never knew Alofa atu. lonely till you. I never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. Goodbye, my feleni, o le a o te a. Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, nei galo mai Samoa, si uta ele ele. Ae manatua mai pea le